Pessoal, muito boa tarde, muito boa noite. Mais uma vez, análise da vida política em Cabo Verde. N kre pa nhos tudu konpartilha es live li porque N sa ta ben traze un análise muito importante ki é Cabo Verde merece, sa precisa di un mesti di un mudansa urjenti. Na vida pulítika di Kabu Verdi. I manera modi ki pulítikus sa ta juga partidu, kel-la é ka soluson. Kel-la é opinion di vós di povu. Pamodi nos tudu nu ten liberdadi di spresa. Gentis, nhos spera li so N konpo un kuza na titulu di live purki es sa ta manipula titulu, ok? Nhos ba ta konpartilha. O CID nunka vai ser a soluson di prublema di Kabu Verdi. O CID é o prublema di Kabu Verdi ki vai ser. N ta ben mostra nhos, N ta poi vídeo di o CID pa nhu dibrusa sobri el. I tanben guvernu di MPD é el ki tene Kabu Verdi tudu nes disgrasa. Ok? Gentis, N ta fla nhos ki pa tudu algen rispeta opinion di algen, ma pa tudu algen konpartilha, pa tudu algen konpartilha live. Tudu mundu konpartilha live. N sa ta torna ripiti, o CID ka ta traze ninhun vantajen pa vida pulítika di Kabu Verdi muda. I kenha ki ta apoia o CID, ki ta difende o CID, é algen ki é di o CID. Povu di Kabu Verdi ka ta identifika ku o CID. Ok? I kenha ki é o CID, bu, pa bu responde-m, ka bu foka na nha pesoa. Ka bu ben insulta-m, pamodi bu ta kumete o mesmu eru ki MPD sa ta kumete ora ki ta fala di voz di povu. Fala ku kunhisimentu, ku rispeitu i ku vizon. O CID é un partidu segu. Ok? Gentis, i guvernu di MPD dje absorve o CID na undi ki gosi li o CID ta ben parse komu soluson. Abo o CID ta parse komu soluson na kuzê? Kel-li ki é live di oji i N ta ben papia tanbe un poku sobri di saúdi ki Kabu Verdi sa ta infrenta. Nhos konpartilha, gentis. Nhos, nhos konpartilha, favor. Nhos konpartilha, favor. Ok? Nhos konpartilha, favor. Não, nhos konpartilha, favor. Nhos spera, N konpartilha. N ben faze uns, uns análise li muito importante ki pa nhos pode intende ki polítikus sa ta brinka ku Kabu Verdi. Polítikus sa ta trosa ku Kabu Verdi. Anhos sa ta brinka ku un nason. O Cid sa na xuxadera. MPD dja da país na pedra. Francisco dja surge como soluson. Nós nunca tem tempo a perder. País ka pode espera mais. País merece ser salvo. País ka merece terceira, terceiro voz de partido, não. País merece resolver problema de país. Nunca merece mais alguém na parlamento para papia, não. Nu meste soluson di prubléma ki país sta dentu del ki sta na mizéria. Ok gentis? Pa tudu algen di konpartilha, pa tudu algen di konpartilha es live, purki é muitu inpurtanti. Voz di povu, ami N ten un vizon muitu rifinadu. Ami N sa pensa na koitadu, ami N ka sa pensa na partidu. Ami N sa ta pensa na rabidante, ami N ka sa pensa na partidu. Ami N sa pensa na jovem, ami N ka sa pensa na partidu. Partidu é ka soluson di Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? Soluson di Kabu Verdi é nos ki sta li ki é soluson di Kabu Verdi. Ok? Gentis, vídeo ta ser un kuzinha si duru pamodi N sabe ki oji N ta poi algen di UCID lánpida na kabésa pa es intende pamodi ningen di abstenson ka sa mete kabésa na UCID. UCID staba la. Ma N ta ben pô-l ta pâpia, N ta ben poi vídiu di prizidenti di UCID ta pâpia, mpd sa ta uza un stratéjia ki é un stratéjia di tenta konplika soluson di Kabu Verdi, soluson di Kabu Verdi é Francisco Carvalho. Pamodi ki UCID ka faze koligason ku PAICB? Pamodi ki UCID ka, ka na opozison es ka djunta pa es trabadja djuntu? Nhos responde li. UCID kre difikulta dizenvolvimentu di Kabu Verdi. N sa fla nhos el klaru. Ma N ta ben go, N ta ben justifika nhos ku tudu klareza, ku dadus konkretu, ok? N sabe, i tanbe xa N dexa kili ben klaru. Gentis, nhos obi li. Ali ka sa faladu di amizadi. Ali ka sa faladu di algen personal. Ali sa ta faladu di Kabu Verdi. Li sa faladu di Kabu Verdi. Nhos xa N ka konpartilha, dja nhos konpartilha pa N pode papia midjór, pamodi sinon N ta perde fokus di kuzê ki N sa ta ben papia ku nhos, pamodi óra ku ta faze live, bu sabe, bu ta sta karegadu, purki tudu dia N ta faze live. Tudu dia N ta sta li ta faze live. Tudu dia N ta sta li ta faze live. Tudu dia N ta sta li ta faze live. N ta sta kansadu. É un trabadju, é un trabadju mesmu ah, i é ka un trabadju fásil, gentis. Gentis, N krê garanti nhos ki é ka un trabadju fásil. É ka un trabadju fásil di tudu dia N sa ta faze live, ok? N ka sa ta ben poi nomi di más algen pa nu pode ben kumesa. Primeru, N sta ben aprizenta nhos aprizentason di UCID ta aprizenta ses kabesa di lista, kandidatus ki ta ki kabesa di lista na kada kes sirkus ileitorais ki es sa ta konkore, pamodi diskursu ki João Santos faze é uma mera falésia, João. Un partidu ki ka ten raís, un pai, un partidu ki ka ten trabadjus fetu dentru di partidu, un partidu ki nunka konsigi ultrapasaba 2 diputadu desdi ki Amadeu ben entra, das mas 2 diputadu es bira 4 diputadu, un partidu ki ta vive di favor e ka pode sa ta pensa na soluson di Kabu Verdi, nha jenti. João, João Santos, nhos diskulpa-m, N sa fala di partidu. Anho nhos sa brinka ku Kabu Verdi. Si nen MPD, ki é un partidu ki ten más di ka se kantu mil militanti, dja da país na pedra, agora o CID go. Imajina, nu fazemos de konta metaforikamenti, MPD é un tanki, é un barku grandi. E da país na pedra, go imajina o CID ki é boti. Boti go ta pode go, abo na boti ta piska baleia. O CID é un partidu ki, na nha opinion, Povu debe da Ucid kosta, sin, purke e ka ten un trabadju fetu duranti se opozison na kumunidadi. Ningen ka odja Ucid trabadja na kumunidadi ti vespra das ileisons, ki fazedu kabesa di lista di mpd, kes algen di mpd, algen ki ningen ka konxe, ku diputadu Beta, ki é tinda é diputadu na mpd, agora go komu e foi rejeitadu na mpd, agora go o Ciro ta ben apresenta kel ki botadu, kel ki ka ta sirvi na mpd, o Ciro gosi ta ben uza-l pa ben ingana algen pamodi sa ta ben faze trabadju. Abo Beta ten 5 anu na parlamentu komu diputadu. Qual, qual, qual foi se produtividade? Ki benefício? País vai só para baixo. Nka sa ta fala nem di kes di mercado di coco. N ka sa fala nen el komu veriador nau. N sa ta fala e sobri situason di Beta, sobri situason di Casimiro. Casimiro, kual é inpaktu ki Casimiro ten na famílias ô na povu di Kabu Verdi? Ami, N tive más inpaktu ku tudu diputadu di UCID na kumunidadi kabuverdianu. Trabadju ki N sa ta faze na Voz di Povu é un trabadju ki inda N ka sa ta odja diputadus dentu di parlamentu ta faze pa luta pa povu. Ami é diputadu di povu. Ami N ka meste ba partidu pa N ser diputadu. Ami é diputadu di kel imigranti ki sa ta luta pa djuda se família na Kabu Verdi. Ami é diputadu di kel piskador ki sa ta ba mar ka ta konsigi ben ku pexi. Ami é diputadu di kel un pexera ki se fidju ta nase na mizéria, ta móre, ta krese na mizéria, ta móre na mizéria. Ami é kel diputadu ki duenti ta móre na ospital pamodi ka ten kondisons. Duranti Voz di Povu, Voz di Povu ta papia di tudu asuntu. Ami é un diputadu ki imigranti ta Kabu Verdi ta fika trankadu dentu di ilha. Mi ki ta difende-s. Ami é un diputadu ki Kabu Verdi interu ilhas fika ta debe ki Kabu Verdi fika ta debe Kabu Verdi interu ilha ki Olavo Abraão Vicente ki 40 milhões di dóla di, di dóla e na undi ki Kabu Verdi interu ilha da so prejuízo na Kabu Verdi. Hã? E kaba mi diputadu antis di kes diputadu li, pamodi mi desdi José Maria Neves, desdi José Maria Neves, primeira dama lebaba mi tribunal. Dona Lígia, a mi, dip, mi ki diputadu, é ka nhos ki diputadu. Anhos é ka diputadu, anhos é funsionáriu di Asenbleia. Anhos é ka diputadu. Ok? Agora, nu en papia go sobri situason. N ta poi vídiu pa nu pode odja, pa nhos intende es koisa li muitu ben i klaru. Muitu ben i klaru. Ok? Nu en obi. Nu obi. Lúcio e Bernardino Gonçalves. Nhos obi. Roberto Melo, Casimiro de Pina, Beatriz Lúcio e Bernardino Gonçalves são alguns dos novos rostos da UCID. O partido apresentou na manhã desta segunda-feira a lista para as eleições de 17 de maio. João Santos Luís diz que a UCID está num cruzamento continuar com mais cinco anos da mesma alternância política ou aproveitar a oportunidade de renovar a política cabo-verdiana e dar voz aos eleitores que não votaram em 2025. E dar voz aos eleitores que não votaram naquela eleição passada. A Bolsida que estava lá? João Santos, abo o Cid ka staba la durante tudo kel 35 anu di dimokrasia di ta konkorda? João Santos, abo kuze, kuze ku ten na kabesa ka? Nhos responde gente, kuze ki o Cid, kuze ki sa pasa na kabesa? Anho, nho staba la, nho sa ta konkoreba tudu anu ki fazedu, tudu anu legislativa ki ten ileison, o Cid sta la presente. Ken ki ka konxe o Cid ta konkorda? So ki nhos ka ta sirvi. É kel-la ki é prubléma. É ki o Cid éra di António Monteiro. Ó, é di António Monteiro. António Monteiro konkorre na Cid várias vezes. Ka un, ka dôs, ka três, ka kuatu. Ele, António Monteiro, só António Monteiro korre uns três ou kuatu bes na Cid. Agora, João Santos sa ta ben falando ki o Cid sa ta ben re, resgata kes algen ki ka votaba ki abstenson pamodi nu ten ki muda sistema. Abo nho nho staba la djuntu ku PICV, djuntu ku MPD, djuntu ku PP, djuntu ku PTS, djuntu ku tudu kes partidu ki ta konkoreba antis. Abo nho bu skese. Un bes nu tinha PRD, pcd, UCID, mpd, paicv, pts. Nu tinha 6 partidu ta konkore. Aí nhos ka staba la? Abo UCID ka konkore na 91? UCID ka konkore na 96? UCID ka konkore na 91, na 2001? Nhos sta na brinkadera propi. Li ki nhos ta odja pamodi presidenti di UCID e ka sa ta fala verdadi. E ka un omen verdaderu, e ka un omen onestu. Nau, ami N obi live, ka obi live. Ka ami N sa ta traze verdade. Agora, presidente di UCID é falta verdade aos cabo-verdianos, porque o CID sempre concorreu para a legislativa de Cabo Verde. Abo se abstenção tem, é Beta que você também termina com a abstenção, ga? Beta que era deputado. Casimiro que sempre termina com a abstenção. Casimiro é que é candidato para a presidência de Cabo Verde. Nho está na brincadeira, cá. Nho está brinca com o povo. Agora não é um ouvi-lo, tá papi. Não é um ouvi-lo, tá papi. Ok? A UCID apresentou-se à comunicação social como a terceira via que Cabo Verde precisa. Entendo. Terceira via, o CID, o CID estava lá. Agora, o CID gosta ali. E Francisco já domina povo, já domina tudo. Alguém sabe que o Francisco Carvalho gosta que o CID também parece como terceira via. É para o Francisco Carvalho que também ser terceira via. Gente, é chuchadeira que o CID. Gente, cá, homem lhe fala, homem lhe que, que fala, que fala a verdade. Aquele homem que fala a verdade. A boa, a boa, o Cid estava no ano passado de eleição, estava naquele que Janira perdeu, depois que que José Maria Neves deixa. A boa, o Cid, na 2016, 2021, o Cid estava lá. Agora, nós olhe, esse que fala como terceira via. Terceira via, mesmo para pegar o Cid, para modo esse deputado do outro partido. Gente, vota no Cid é uma perdição para Cabo Verde. Aquele mix atafanhoso. Vota para o Cid é uma perdição para Cabo Verde. Há que dia que tu põe um Porsche, tá corre com um burro ou com um cavalo. É, te consigo. O Cid que te consegue resolve nem problema de o Cid. Agora você está bem fundo. O Cid que te consegue resolve nem problema de ser Cid. De dívidas. E aí, eu sou na chuchadeira. O Cid que tem fundo. O Cid que tem condições. O Cid que tem equipa de trabalho. Quem é que é equipa? Ele, talvez, ele, ele, a mim, ainda trabalha mais do que o Cid. Todo dia, povo, a borta foi trabalho na política com o povo, que assim, a mim povo trabalha todo dia. Eu sou ele, eu sou o Cid trabalha todo dia. O Cid está aparecendo na fim de mandato. Também, esse gosta de egoísta na, na, na mama, para morrer, MPD está carregado de milhões. Beta, ele quer julgar, gente. Se nós põe aquilo na nossa cabeça, que ele é julgado que está nele. Nós ele, Casimiro, conselheiro de Ulisses, na Fogo, Beta e deputado do MPD na praia, na, na Santiago Sul. É, é. Para modo que Beta, que entrava antes no CID. Para modo que Casimiro nunca entrou no CID. É Francisco Carvalho que tem tudo esse falta de coerências de políticos e partidos de Cabo Verde. Para modo o lixo te culpa tudo e todos. MPD, se não campanha, MPD tem que ir tribunal. Para modo aquele partido ali de destruir toda a instituição de Cabo Verde. Gosto que você te destruir o partidos políticos. Ele, MPD acaba, ó, João Ramos, João, João Ramos não, João Santos, MPD acaba com o PRD, e panha Jacinto Santos engole. Acaba com o PCD, e panha Eurico Monteiro e toma. Gosto que hoje toma o CID. É chuchadeira, né? Há bom que dia que Beta estava a trabalhar no CID? Que dia que ideologia de Beta estava em quadra no CID? Beta foi feito na MPD. Beta cabeça em MPD. Mente de Beta é MPD. Ideologia de Beta é MPD. Minha gente, buta falando, buta falando com quem é que buta anda, não fala quem é boé. É simplesmente, não fala, buta falando com quem é que buta anda, não fala quem é boé. Que é esse problema. Não é esse briga com, não é esse ataque não. Não fazer os pergunta, quem é que bus círculo, bu mulher, bu vizinhos, bus amigos, bus conselheiros, não tá assim, que ele alguém lá, já não sabia quem é. Tudo esse problema ali, e o Cid que quer para Francisco da maioria qualificada. O Cid que bem parece, o Cid sempre, sempre estava lá, mó que o Cid ta ser tersera via si u Cid é ka via? Nhos responde-m. Agora é ka ora. Agora é ka ora. Nhos obi li. Dja nhos sa ta obi son sa sai. Nhos pansi son sa sai. Nhos pansi son sa sai. Nhos pansi son sa sai pa N pode odja si son sa sai. Son sa ta sai nhos da dedu pa altura, sa sai nhos da dedu pa altura. No, oh, Henrique Brito, entrevista di Beta ka ta faze ninhun diferensa. E, Beta sa ta difende pamodi sa di dentu é pamodi ki so nhos odja un asuntu li. Beta ba forsi vi. Nhos odja. Beta ba forsi vi. Pamodi Beta ka ben voz di povu. Fa Beta ben voz di povu. Si mi N sa dizafia pa Beta ben Voz di Povu pa N ben faze-l intrivista a mi sobri el entra na UCID pa N ben konfronta-l ali na live el fala-m sobri modi ki el ba para na UCID kual é se objetivu kuze ki el ten si el é un líder ah no nhos responde-m abo un líder Bo so bu ka abo, abo, ninguém ka ta ser líder bo so. Abo ta ser líder bu cabeça. Nhos responde li. Pamodi beta, nhos oi li, nhos oi, nhos, canta poi aquele João, João Santos. A mim quer clarifica essa coisa ali. Se beta ou Casimiro sa ta konkore pa amor a Cabo Verde pa es ben live ku mi pa N ben faze-s pergunta. Pa N ben faze-s pergunta ki es ka ki e ka ta fazedu na ninhun lugar. Pamodi ten ki responde-m tudu koiza ku klareza. Agora, nhos oi, pamodi ki Beta ka entraba UCID na 2021? Pamodi sta na lista di MPD. Pamodi ki Beta ka daba entrevista antis na Force CV pa el papia kantu el sta diputadu djuntu ku Ulisses? Pamodi? Gentis, nhos dexa di ser estúpidu. Ah? Pamodi ki Casimiro, Casimiro ten monti anu ta konkore pa presidência di Cabo Verde. El ta sta so ta skreve na jornal, ka? Pamodi ki Casimiro, ami N ta lenbra, ami ku José Maria Neves na puder, Casimiro ta ataka presidenti, ta ataka primeiro-ministro. Casimiro senpri ataka. El é o atake. Pamodi ki nunka es entraba na UCID? É pamodi Francisco Carvalho sa ta ganha maioria kualifikada, Ulisses Correia Silva, mpd, tene medu di maioria kualifikada, nton dja enguli pcd, dja enguli prd, dja enguli UCID, nton tudu kes partidus es sa ta kunpradu un tras otu. PTS kapaz ti di ben entra tanbe. Pamodi nu ta lenbra Romeu di Lourdes, ki Deus ta diskansa-l se alma, Romeu di Lourdes ta ataka Francisco Carvalho, ma el ka ta ataka governu. O Romeu ki era presidenti di UCID. Ha? Gente, mi sa ta fala li factos. Nada kontra Romeu, Deus ta diskansa-l se alma, mas Komu e partisipa na vida pulítika, a el senpri é Francisco ki ataka, nunka pamodi mi N kustuma fla Rumeu, dja N faze live kontra Rumeu pa el splika pamodi ki e ka ta papia di ninhun otu lugar, e ka ta papia di guvernu. Rumeu di Lourdes ka ta papiaba nada di guvernu, e ta papia so di Francisco di esgotu, polivalenti, di rua, di rabidanti, di keli, di kelotu, mas kelotu. É so keli ki e ta fazeba. Kontra Francisco pamodi kuze? Ulisses Correia Silva, governo di mpd, dja da barku na rotxa, agora go e kre da go partido na rotxa, oba o Cid. O Cid, dispos di es ileison li, o Cid ta ben pasa pa un situason pior di ki sima e staba. N ta garanti nhos. Nhos sabe pamodi? Pamodi Ulisses sa ta funda tudu kel ki é pa bai djuntu el. Úniku ki ka, ka pode funda ku Ulisses Correia Silva é Francisco Carvalho. Pur isu ki Francisco é frontal ki governu di MPD. Pamodi bo pa bu muda un sistema bu ten ki konfronta. É pur isu ki N kre pa nhos toma atenson. Francisco sta difendenu. Francisco sta ku nos. Francisco sta di nos ladu. Francisco kre salva Cabo Verde. Francisco é un líder di família. Francisco é un ómi responsável. Un ómi ki ka ta sa moku. Un ómi ki ka ta txera kokaína. Un ómi ki ka ta da pedra. Un ómi ki ka ta sta na porta di bar. Un ómi ki ka ta sta na paródia. Un ómi ki ka ta sta na prostituison. Un ómi ki ka ta sta ta traison se mudjer. Un ómi ki ka ta sta na kes Géra na Facebook, un ómi ki ka ten, un ómi di postura. Hã? Nhos sa ta obi kuzê ki N sa ta fla nhos un kuza? I Francisco ben di bazi. Sima es ta fla, os primeiros serão os últimos e os últimos serão os primeiros. Nton, João Ramos ou João Santos é ka soluson, tudu algen sabe. O Cid ka ta xinta na parlamento, N ta garanti nhos, o Cid si ten un diputadu e ten txeu. En vez di o Cid anda ku se própriu pé, ma o Cid, xa-m papia antis N poi nhos, não, xa-m poi vídeo pa N pode papia midjor, ok? Xa-m poi vídeo. O país necessita de uma voz que não fosse de subserviência ao bipartidarismo e que não negocie a sua alma. Sub, si, e, e, sub, subserviência pa ki, pa ka ser bipartidário, pa bu ka fika dibaxu di PSV, mpd, mpd, PSV, PSV, mpd. Abo António Monteiro sta há 30 anu presidenti di UCID. E António Monteiro, dispôs di ke ser presidenti, ali el ta ben da más 10 anu di diputadu fora di presidenti, pamodi el sa torna ben. El sa torna ben. Pois el ta konsigi ser númeru 3 na São Vicente. António Monteiro sa tras i torna ben, ma el ka ta ben. António Monteiro ka pode entra parlamento. António Monteiro ka pode entra parlamento. Ora ki kampanha finka, nu ta faze kampanha kontra kes algen ki ka merese sta na parlamento. António Monteiro, António Monteiro, si bu ben faze un konta total, António Monteiro sta mas, é di kes algen más antigu dentru di parlamento. Ku kel novu lista li. Ulisses é presidenti di UCID, di UCID ma é di MPD. Pur isu ki el sta la. António Monteiro ka pode sta la más. António Monteiro é omi, é, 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 ele é um bedju na parlamento. É omi más bedju na parlamento. Bu oia António Monteiro faze mudansa? Bu oia António Monteiro resolve problema di barku? Bu oia António Monteiro resolve problema di saúde? Bu oia UCID resolve problema di água? Bu é o Cid resolve problema da agricultura. Bu é o Cid resolve problema de pescador. Bu é o Cid resolve problema de prostituição de droga, de vandalismo, de, de violência na Cabo Verde. Nós é o Cid trabalha na terreno. Nós é o Cid implementa um trabalho social, programa para, para recuperação de que as famílias mais pobres. Nós é o Cid faz evacuação. Zé Luís é que partido, cá. Nós hoje uma situação. Zé Luís é ka partidu. Zé Luís evakua 78 algen na 6 anu pa Dakar. Kantu algen ki UCID e resgata o evakua pa Dakar? UCID é um, é um partidu. Si, si UCID fazeba trabadju di, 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 di José Luís, N ta fla si, Gentis, nu da Usidu konfiansa. Ma agora N ta faze nhos un pergunta di si li. Kual é konfiansa ki ki Usidu da-u? Nhos responde-m. Kual é konfiansa ki ta da-u pa bu vota na Usidu? Nhos responde-m kel-li. Kel-li é un pergunta ki N ta faze nhos. Abo ka pode ba vota pamodi bu kre ba vota no, é ka si no. Abo ten ki ten kual é projetu? Kual é projetu di UCID? Kual é agenda? Agenda é dispôs di ki Beta sai, dispôs di ki Casimiro ben entra, é dispôs di ki professor di matemática la São Nicolau, di kel outra Delgisa, modi, quer dizer, e engenheiro, professor de matemática, arquiteto e kel outro, kel outro, e, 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 oh, João, João, João Santos. João Santos, nhos debe ser más responsável. Nhos debe ser más sériu. Nhos dexa di konporta komu un kriansa. Pamodi kel konportamentu li é un konportamentu di un pulítiku imaturu. Purki si ami éra prizidenti di UCID, N ta trabadjaba desdi 2021 até dia di oji pa kon ki N kon, oji óra ki N ta txigaba oji, N ta tinha X algen pa votaba na mi. É xuxadera ki nhos sta na el. O CID na 2021 a 2026, nhos fla-m ki trabadju sosial ki o CID faze. O CID só xinta na parlamentu. Dora, António Monteiro, João Santos, kuma era Amadeu, kel outro algen ki ba substitui Amadeu. Agora, mo ki mi N ta da o CID konfiansa? Si u Cid nen un ekipa struturadu, un ekipa maduru. Beta entra dias i ka nhos ben fla-m pamodi Beta é maduru dentu di u Cid. Ka nhos ben fla-m Casimiro ki é konselheru di Ulisses Correia Silva é, é maduru dentu di u Cid. Nhos fla-m, por enkuantu ki PAICV Ben, desdi antis, Francisco Carvalho pasa pa ileison, pasa pa kongresu, ma Francisco PAICV ganha 15 kambra. Kantu kambra ki UCID ganha? Nen na São Vicente UCID ka ganha. UCID reduzi votu desdi kantu na kel, na kel mandatu antis di kel ki pasa li. U Cid sa kuazi ta ganhaba ileison na Son Visenti. Nha sabe pamodi ki u Cid ka ganha? Pamodi António Monteiro panha bende u Cid, el ki era prizidenti, el bende u Cid pa mpd ki el ba djunta kabesa ku Carlos Veiga. Carlos Veiga pega kunpra Kalu, Kalu pega kunpra António Monteiro, António Monteiro. Nhos obi li, u Cid e Manuel Brito Brito, e, e, e boa opinion. Nhos obi un koza li, gente. Nhos obi un koza muito importante li. Pa algen di UCID ka ataka-m ami. Po mi N sa fala di partidu, ami N ka sa fala di nhos. Mi N ka fala di Manuel Brito Brito, ami Manuel Brito, ami N ka papia di bo nau. Mi N ka ten tenpu papia di bo, mi N sa papia di partidu. Ka nhos ben ataka-m. Agora, bu pode da justifikason ki so bu ta ka eli, oi, fala dimais lobu. Oi un koisa li, oi un koisa li. Manuel Brito sa nxina-u mo ki ma UCID ka ten kapasidadi. Algen di UCID sa mo algen di mpd. Ta ben atakan ami pamodi N sta da nha opinion. Nha sta moda algen di MPD, igual. Abo bu ka ten ki papia di mi. Abo bu ta papia si nau. Di faktu, Alex, u Cid dja muda, purki u Cid dja muda un sistema pulitiku na undi ki abri partidu pa aderensia, bu ta justifikan ku algus ku kontiudu. Agora, bu ben atakan ami na nha live. Abo li ki ta mostra pamodi u Cid ka sta kapasitadu pa nada. Nhos ka sta preparadu pa nada. U Gente, u é ku muita pena. Ma verdadi é pa fla. Ken é kenha ki ta skonde di verdadi é ka ta ten lus i konhisimentu na se vida. Nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos. Nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos. U Cid ka pode tudu algen di UCID si kre risponde live di Alex nhos risponde ku kontiudu di live ka ku Alex ka nhos ben fla Alex i keli Alex keli pam Alex Alex ka sa leba ninhun diferensa di si di bo Alex ka sa xinta na parlamentu Alex é ka diputadu Alex é ka, é ka, é ka é menbru di guvernu Alex é ka PAICV Alex é ka MPD Alex é ka UCID Alex é un algen Si nhos ben foka na mi nhos ta fika mo MPD MPD txoma-m di psikopata txoma-m di milísia txoma-m di drogadu txoma-m di, di monti nomi viola nha mai di monti nomi Oia na undi ki partidu dja bai la kabesa baxu é Agora nu ata bai di pa frenti Manuel Brito diskulpa-m prontu nu kontinua. Nu kontinua na nos UCID, ok? Nu kontinua na nos UCID. Para, N skese di poi un, un manda vídeo pa un algen. Nhos para di gentis. N skese di manda vídeo pa un algen. N skese di manda vídeo pa un algen. Nhos para di. E, não, manda-l, manda-l. Nhos para di. Dja, dja manda-l otu bes. Ao bipartidarismo e que não negocia a sua alma nos bastidores do poder. João Santos Luís deixa claro que. Alternância política ou aproveitar a oportunidade de renovar a política cabo-verdiana e dar voz aos eleitores que não votaram em 2025. A UCID apresentou-se à comunicação social como a terceira via que Cabo Verde precisa. Entende que o país necessita de uma voz que não fosse de subserviência ao bipartidarismo e que não negocie a sua alma nos bastidores do poder. João Santos Luís deixa claro. Pamodi ki el fla el ka ta nogôsia ku bastidores na puder? Abo PAICV sta na puder. Gente, ele, o Cid é contra PAICV, o Cid é contra partido que está na oposição, o Cid é contra Francisco, o Cid é contra mudança. Uh, João Ramos foi que até negocia com os bastidores. Abo você brinca com alguém, assim? Abo, o Cid que negocia. ku Carlos Veiga ku Kalu na presidencial? Bu sta na brincadeira ka? É historial. Gentis, nhos odja li ben klaru o Cid, o Cid negociaba ku Carlos Veiga e António Monteiro sai na cabeça di lista presidente do Cid junto ku, ao lado di Carlos Veiga. Carlos Veiga ka bastidor, Carlos Veiga ka ser primeiro ministro di MPD, 2 mandato, fundador di MPD. Ah, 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 João Santos. João Santos, abo bu sta na brinkadera ka? Bu sta ta trosa ku ku, ku konsiensia di kabuverdianu ka? É pur isu ki voz di povu sta li pa faze es trabadju li ki é limpa kaza. Abo trabadju ki N sta ta faze É un trabadju ki ninhun pulítiku ka ta pode guenta si bu ka sta na verdadi. Pamodi un Francisco Carvalho dja poi tudu partidus ki é ka di PAICV, ti alguns algen di PAICV dja kre da parodu. Tudu algen ki é ka Francisco Carvalho, abo é inimigu di povu, pamodi Francisco é líder di povu. Anos nu ka meste ser PAICV nau. É, é un diferensa ton grandi ki ten. Francisco ten mas apoianti di ki PAICV ku MPD ku CID tudu djuntadu ku ses, ku ses militansia. Francisco ta bate-s kapoti. Xa-m fla si, bu ta panha militanti di PAICV, militanti di MPD, militanti di UCID, UCID ka ten militanti ka? Bu ta djunta-s, nu ta da-s kapoti so na Merka, nu ka meste nen da-s kapoti na tudu kau, na otu lugaris, so na Merka. Nhos tene sentidu kuzê ki N sta fla ku nhos? Purki Francisco ben ku ku un outra vizon di faze pulítika. Francisco traze pulítika na boka di povu. Francisco traze liberdadi di spreson na boka di povu. Francisco traze speransa na povu. Francisco traze liberdadi na menti di kabuverdianus. Purki purki pulítikus ka pode ser donu di nos pensamentu. Cabral ki fla. Cabral fla si. Devemos pensar com a nossa própria cabeça. Devemos pensar. Tudo, tudo alguém no mundo. Bu quer uma mudança de mundo, tem que usar a própria cabeça. E Cabral foi mais uma coisa. Aprender, aprendendo, aprender, aprender, aprender até morrer. Aquele que é um ser humano. Políticos de Cabo Verde prende, Beta prende, António Monteiro prende. Nhos responden. António Monteiro prende, João Santos prende, Ulisses Correia Silva prende. Nhos responden. Luís Carlos prende, Abraão Vicente prende. Es estagna. Nhos odja un governo e ataka São Francisco, é ka ataka nunka o Cid. Nunka nu odja MPD ataka o Cid. Portanto, o Cid é um carta descartado. João Santos, se o Cid era um partido que ta traze alguém confiança, ele ta atacada, cima Francisco ta atacado. Figu dosi ki ta dadu ku pera. Ka ten ningen ki ta da ku pera na figu salgadu. Se figu magos. Pa kuze? So pa mata figu? Abo algen ta subi pidi koku matxu ki ka ta da agu, ki ka ta da biana? Não, bu sta na brinkadera. Ka sin? Gente, nhos obi un koisa muitu inpurtanti li. O Cid é un, é un maioneta di es kanpanha pa ka dexa Francisco txiga maioria kualifikada. É kel-li ki é sentidu di o Cid ku Beta ku Casimiro ku kes tudu loucura ki es tene. O Cid staba la. Agora nu kontinua, nu kontinua. Nu kontinua pa nu intende. Sugu, agora, N kre faze un pergunta di sini. Abo, un jugador ki ka bali, ki nunka djuga bola, un algen ki nunka djuga bola, el ta ba fla, el é soluson di Barcelona, ó, é soluson di Cabo Verde na Copa di Mundu. El go nunka djuga bola. El go é rei di kabal. Se nunka djuga bola, el é rei di kabal. Agora Cabo Verde ta pusta nel. Abo poi Cabo Verde na mon di UCID é morte. Gente, nhos obi se nhos nhos muito importante. Se o panha Cabo Verde, bu poi na mon di UCID, UCID ka tem alguém. O CID é um partido desorganizado. Abo Dora ki é diputada dja dja sai di dja sai dja desvincula di partidu dja sai. E foi sa faze se vida a parte profissional pamodi é professora di universidadi e e sta na fim di se carreira profissional e ta ba pa se reforma. Imagina abo o Cid ka ten kuadru. Kenha ki é kuadru di o Cid? Nhos responde-m ken ki é kuadru di o Cid? Nhos responde-m ken ki é kuadru di UCID? Un Janira ta bali tudu kel UCID la nteru. Un Clóvis ta bati tudu kel UCID la nteru. Un i i mos la i Mo ki sta fla i mo ki txoma me i Vladimir ta konsumi kel usid la interu. Ami nen ka sta falou di Francisco Carvalho. O Cid é um, é um pedra na carcanhada que sa ta ben tenta duenu na, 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 na nos pé. Gente, o Cid sa ta ben panha maior derrota Porque se pais a ser dirotado maioria qualificada MPD. O Cid é um, o Cid é um desastre que essa nele. Porque se o Cid trabalhava independentemente, mas o Cid é dinheiro. O Ulisses tem milhões, mas tá parado cada dia. Tá parado cada dia. Ulisses, a mim tá garante nhos um coisa, como o que Ulisses sa faze para Cabo Verde é demais. Ontem assina um contrato, ontem, ontem que digo, assina um contrato de 18 milhões de dólares para comprar um barco que tá sta de li quase dois anos. Ele na fim de mandato. Por isso que me tá a Constituição cabo-verdiana tem que mudar. Ninhun guvernu, 6 mes pa fin di guvernu, e ten ki suspendedu tudu investimentu di gastu di kofri di guvernu di Kabu Verdi. Nhos ten razon o nhos ka ten razon? 6 mes ate pode ser dimas, ma un 4 mes, ou se, N ta poi 6 mes pa midjor, meiu mes. Guvernu ta uza kofri duranti 4 anu i 6 mes. Kel otu 6 mes ki ta da 5 anu pa governu konjeladu e ka pode mexe nen altera nada pa kon ki país ten un stabilidadi pa kumesa preparadu pasta di entrega o bu ta kontuina ku pasta si bu ganha pa pode ben ku tudu inkeritu pa pode nu ka pode dexa ora ki PICV ben entra Nhos odja li. Ora ki PICV ben entra, bu sabe kuzê ki Francisco ta ben fla? É ka speraba si Cabo Verde sta tão mal si. Pamodi ka ten dadus informason di dinheru ki Ulisses Correia Silva rabenta Cabo Verde. Ka ten ningen ki ten dadus. É kel-li ki un país ta dizenvolve. Ora ki ta txiga 6 mes, 6 mes di mandatu, meiu anu, Governo ta governa na 4 anu e 6 mes, governa quer dizer, di contrato, di projeto, di tudo kuza. Agora, Ulisses na 6 mes assina ku aeroporto, assina ku hospital, assina ku 4 barco, assina ku mais um barco. Asina ku konpra di, di, di avion di 22 milhon. Gentis, tudu kel dinheru li, tudu kes koisa ki sa ta ben li, a toa. Inda sta mas un barku na Noruega, ke sa ta djobe si es ta negosia mas un otu barku. Já já es ta anunsia mas un otu barku na Noruega. E faze monumentu di liberdadi dentru di kel 6 mes. Nhos sa ta odja un situason? Agora, Monumento de Liberdade, 1.5 milhão de dólar. O Cid deveria sa ta difendeba o ki ami N sa difende, o ki N sa ta papia. Pamodi ki o Cid ka ta papia kes kuza ki N ta papia? Pamodi ki o Cid ka ta papia na hospital? Algen ta podu sangi na, na boia Karamulo, ta podu sor na boia Trindade. Xuxadera. Ka ten kama, ka ten lensol. Pamodi ki o Cid ka ta papia di asuntu di Dáriu? Pamodi ki o Cid, kantu Dáriu mandadu kaza pa móre, es ka ba buska Dáriu pa es poi sa ta evakuason pa sai di país, pa salva vida di un kabuverdianu? O Cid ka ta faze nada. O Cid nada ka ta faze. Diputadus di o Cid manxe ba parlamentu, ba ganha dinheru. O Cid nada ka ta fai. Ka ten, ka ten, gentis, ka ten un prugrama ki o Cid faze pa kes prostituta ki sta na São Vicente. El, el, el é di Sirku Eleitoral di São Vicente. Nhos fla-m ki prugrama ki o Cid faze pa kes algen ki sta na droga na São Vicente. Nhos responde li. Kes montis di jovens, kriansas na droga na Cabo Verde, o Cid ka ta ka mexe un pó. Kazas di lata. Kuzê ki o Cid faze pa kaza di lata na São Vicente? É na se, é na se sirku eleitoral. Si o Cid nem kaza di lata na São Vicente ka pode resolve problema del. Pamodi, ó ki ta fla sin, kuzê ki djentis o Cid ta fla? E o Cid ta fla sin, e Não, anos é ka governo. Se bo é ka governo, pa ke bu recebe beta? Pa ke bu recebe Casimiro? Responde-m. Pa ke bu resgata kel ki sta botadu? Responde-m. Agora, não, a mim que eu odja, dinheiro di o Cid go pa campanha go na Fogo, na São Nicolau, na, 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 na praia, na praia não, na Santiago. Mi N kre odja o Cid. N kre odja tudo na undi ki o Cid sa sai ku dinheiro. Nhos responde-m, na undi ki o Cid sa sai ku dinheiro? Abo ten ki ten sede, bu ten ki paga funsionárius, ago bu ten ki ten dinheiro ago pa bu gasta na kampanha. Kartás, kamizola, kumísiu, tudu koisa é pagu. O Cid é un partidu di kampanha. El ta surji só na tenpu kampanha. Ami N ta parse más di ki o Cid. Ami si mi éra di o Cid, txeu algen ta votá na mi. Xa N fla nhos un koza, xa N fla nhos un koza inpurtanti li. Si ami éra di o Cid, kabésa di lista di o Cid, akredita ki monti di algen ta votá na mi. Ta fla, não, mos li ta sta tudu dia ta luta pa nos, N kre odja-l na parlamentu pa N kuzê ki el ta faze. Ma nhos obi un koza li, diputadu na parlamentu e ka ta traze e ka ta traze ninhun mudansa. É kel-li ki N sta fala ku nhos muitu asériu. Diputadus na asenbleia ka sta traze mudansa. Pamodi, N ta faze nhos pergunta, 35 anu nhos odja país midjora ô piora? Nhos odja, algun, algun bês nhos odja jóven ta sai di país dizusperadu sima gósi? Algun bês nhos odjaba txeu agrikultor dexa di ser agrikultor? Nhos sabe pamodi? Pamodi perde se txon, txon seka, ka ten agu. Aboga país dentu di agu. Kabu Verdi ta boia. Ba na kanta. Si txuba ka ben, nu ta móre di seka. Si txuba ben, nu ta móre fogadu. Agora go, mar go. El responde li. Por isso que N sta li. Francisco Carvalho é ka partido, gentes. Kel-li ki nhos ten ki poi na kabesa. Ami N kre pa nhos faze un kanpanha fora di partido. Pa o PSV ten ses problema interno, es ta resolve es ku es. Nu faze un kanpanha fora di partido. Ka bu ser PAICV. Faze kanpanha pa Francisco ganha. Kel-la ki é inportanti. Faze bu kontributu ki bu ten pamodi Francisco ki ta ba da tudu rúbrika ki ten. Francisco fla sin ki xinta, el ta tra troka di papel. Kuzê ki João Santos, João Santos ta tra troka di papel? Nhos responde, João Santos ta tra troka di papel? Francisco fla 210 kontu ki es ta poi di karta rinkadu total, ka ten, é zero. João Santos sa ta ba, o Cid sa ta ba trau el. Francisco foi ta kaba ku baraka. O Cid sa kaba ku baraka. Francisco fla água para todos. Tudo casa. Abo, abo só bu kaba ku baraka. Evidente ki tudo kes casa di baraka, kes alguém que ta mora na baraka, ta dadu casa. Casa tudo tem que ter canalização ku luz. Precisa ter um vantagem. Precisa ter mudança. Agora que o fazer, já explica nhos uma coisa muito importante. Agora que Francisco fla sa fazer que tra alguém de baraka, Abo ki ta algen di baraka ku a faze kes casa para todos, mas sem pega na política de casa para todos, ki MPD pega M, o, Zé Maria Neves faze casa para todos. Ka foi perfeito, ma txeu coitado benefícia e tem outro alguém que é ka coitado também benefícia. Mas txeu alguém que ta moraba mariado passa ta mora num condomínio ou num casa. Ok? Na un prédiu ki es tudu es ta mora la. Agora, kuzê ki Francisco faze? Francisco faz sen pega na casa para todos. Bora ki Francisco faz casa para todos. Tudu kes família é identifikadu. Tudu kes kriansas é identifikadu. Tudu es ten ki ten ses pátiu. Es ten ki ten ses spasu di es brinka. Es ten ki ten lojas. Pamodi? Bo ka pode ba poi 200 ou 300 família ta mora na un lugar sen loja. E ta ten loja, e ta ten postu di saúdi, e ta ten tudu. Quer dizer, bu ta kria un novu bairu pa kes algen ki sta na kaza di lata, la ta ten kaminhu di taxi, por exemplo, dja es ta panha, algen ki ta mora na kara, na kaza lata ta panha taxi pa ba se kaza lata? Abo taxi ta txiga na kaza lata? Kaza lata é la rotxa, taxi ta subi rotxa? Nem mota ka ta bai konta mas taxi. Nton Francisco, tudu kel-la ta ba dribla kel pobreza di pobreza sosial ki sima Francisco ta determina, tudu ser umanu ten ki ten e ten ki ten tanben kel mo ki mo ki Francisco uza kel expreson dignidadi e ten ki vive ku dignidadi. O Cid sa ta da dignidade a povo de Cabo Verde. O Cid sa na brincadeira. MPD sa na brincadeira. MPD sa ta usa partidos pa povo fica sem dignidade, pa povo fica sem água, pa povo fica sem casa, pa povo fica sem escola, pa povo fica sem barco, pa povo fica sem avião, pa povo fica sem saúde, pa povo fica sem transporte de evacuação. Pa jovens kontinua na droga, kontinua na prostituison, na violensia, piskador sen kondisons di piska. Abo e kela ki mpd sta nel, purki é mpd ki konstrui tudu es disgrasia. Nton, tudu dinheru ki ka entra mas di 2 bilhon di skudu, di bilhon di dóla, ki é skudu, na, na kofri di Kabu Verdi duranti kel 10 anu di mandatu di mpd li. N ta fla-u, ki obra ki foi fetu? E ka faze universidadi, e ka faze ospital, e ka faze aeroportu, e ka faze portu, e ka kunpra avion, e ka, e ka melhora-nu nos rota di TACV, e ka rezolve-nu prubléma di barku, e ka rezolve-nu prubléma di agua, e ka rezolve-nu prubléma di sal, ta falta sal, e ka rezolve prubléma di medikamentu na ospital, di kondisons di duenti, e ka rezolve-nu prubléma di evakuason. E ka rezolve, MPD ka rezolve ninhun problema ki ta envolve povu. E aumenta simitériu. MPD rebenta, MPD rebenta dinheru na konstruson di di remodelason di di igrejas, povu na miséria. Anhos é mau propi. Agora, Igreja Católica, que é um propriedade, Igreja Católica Apostólica Romana. Nhos sabe kantu bilhões ou trilhões ou quadrilhões que Vaticano tem? Nhos sabe kel-li? Agora el ta ba la mai, el ta, el ta panha dinheru, el ta dipila na konstruson di igreja, pa konpo igreja. Abo igreja ta kume? Igreja ta da skola? Igreja ta da saúdi? Ha? Igreja ta da trabadju? Igreja ta traze pexi? Igreja ta traze agrikultura? Igreja, só Igreja Católica, pamodi Nazareno fica di fora, Adventista fica di fora, Testemunho de Jeová fica di fora, Reino de Deus fica, tudo kes outro religião foi excluído. É Igreja Católica que fazedu tudo kes construção de montanha de dinheiro, agora Vaticano milionário. Ele, Vaticano Ta panha Kabu Verdi, ta torna Kabu Verdi un di kes país mo Dubai. Pa rikeza ki Vatikanu ten e dinheru ti pa dimas. Ta ten pontu mai praia, Fogu Brava, Son Visenti Son Tanton. Pamodi es e un stadu ki ten banku di ses. Abo papa, djentis ta vivi na mas altu nivel du mundu. Guvernu go ki e pobri, ki ta pidi dinheru, ta ba pidi dinheru na nomi di povu, ta konpo igreja. Bu kre pamodi kel-li ka sta dretu? Nhos kre pamodi kel-li ka sta dretu? Agora, João Santos também fla-m ki o CID é segun, terceira via. O CID é ka terceira via, o CID ka ten via pa o CID. O Cid ka ten via. Ki via ki o Cid ten? Si Amadeu sta na kadia, é o Cid ki tene Amadeu na kadia. Si abo nen Amadeu nhos ka konsigi guenta pa ka para kadia, agora ku nhos ten guenta Cabo Verde, ka? Nhos responde li. Gentis, N kre faze nhos un pergunta li. Si Amadeu era diputadu di PAICV, e ta pasaba sima kel el é diputadu di UCID? Ô si, si, si Amadeu era diputadu di MPD, e ta baba kadia? Nhos responde-m. Nhos responde li. Nhos responde-m. Si Amadeu era diputadu di MPD, e ta baba kadia? Ô era diputadu di PICV, e ta baba kadia? Ki dia nhos oia un diputadu di PICV lebadu kadia? Nhos oia un diputadu di, P, di MPD lebadu kadia? Úniku partidu ki se diputadu lebadu kadia é o CID ki Amadeu lebadu kadia. E o Cid, sin ki Amadeu lebadu kadia, e substitui algen na kel otu, rápidu. Es ka ten tenpu perder. E kaba Amadeu rabenta dinheru na UCID. É tristi, gente. Agora nu kontinua. Bom, kel koisa li, N ta para só riba di kel di UCID li oji, pamodi kel koisa li maguam, nhos ta ntende? É maguam txeu. É maguam txeu óras ki nu ten pulítikus. Nhos obi. João Santos Luís deixa claro que o partido que lidera quer acabar com a rede de clientelismo e as promessas que fazem em campanha e se esquecem no dia seguinte. Para o Cid, Cabo Verde está doente, padece de uma doença perigosa que é. Nhos oia Beta, Beta na encontro di Ucid. Beta staba na MPD. Beta sta preparadu pa sta na Ucid. Nhos odja, Beta sta preparadu pa sta na Ucid. Ucid sta preparadu pa recebi Beta. Gentis, pa bu entra na un partidu, pa bu ser kabesa di lista di un partidu, ah, gentis, es sa ta fla indipendenti. Agora, qual é a ideologia de Beta? Qual é a ideologia de partido de Ucid? Bu ka pode ter um ideologia criado de no... Bu ka tem de pôr em pé de coco, pôr, pôr plantar hoje, pôr comer amanhã. E tem que ter um trabalho. E tem que ter um percurso. Tudo coisa, há tempo para tudo, debaixo de céu. Há tempo de plantar e há tempo de colher. O Cid que colhe na tempo de planta. Gente, é bíblico. Abo tem tempo de planta, tem tempo de colhe. Agora, nós falamos, kuzê que Beta e o Cid planta, pa nem colhe go que es go, sabendo que eles estão na plantação, eles estão bem colhe, colhe kuzê, se eles estão na plantação. Agora, se Beta deixava MPD há dois anos, um ano atrás, que voltar para o Cid, se que ele era deputado e desvinculado e fazia o que for, que ele não assim, esse senhor lhe merece respeito de para o povo de Cabo Verde, porque ele, ele deixa o governo, ele deixa seu salário, e entra na UCID para a luta para o povo. Depois de que Beta já corrido que ele, de MPD, cá, corrido que ele é um estratégia. Ulisses é um gajo, é um homem frio. Gente, que de tudo na política existe. Kel-li tudu na pulítika ta izisti kuandu nu ten pulítikus kuruptus, ladron, mentirozu, manipuladores. Abo Ulisses, kel-li é stratéjia di Ulisses. Pamodi Ulisses ka sa ta kore, konkore pa ganha nau, pamodi sebe ma el ka sta ganha. Ma Ulisses sa ta konkore pa el ka ba maioria kualifikada pa di dirota ki el ta panha. Agora nu kontinua, nu kontinua nu obi. Descrença. Por isso pede aos cabo-verdianos para acabar com a abstenção, porque o silêncio, no seu entender, é. Abstenção, pa kaba ku abstenção é Francisco Carvalho. Francisco poi alguém ki ka recência pa ba recência pa vota nele. Francisco poi alguém ki sta na abstenção, fla não, des bes go nta vota puma Francisco Carvalho. Abo, qual é atração? Xa N splika nhos un coisa muito importante. Antis di João Santos papia. Modi ki João Santos, João Santos é um homem, João Santos, desculpa-me que sem fla mas tem que falar, sima sta fla, tem que chama boi pa se nome. Abo é um homem imaturo. Abo é um homem imaturo perante sociedade cabo-verdiana. Ou bu sta da pa dodu. Se porquê? Xa-m splika nho pamodi. Abo. Pa bu kaba ku abstenson, é ka bu boka ki ta kaba ku abstenson, bu ba tilivizon, bu faze filmajen, bu mete beta, bu mete. É ka kel-li ki ta kaba ku abstenson. Bu ten ki ten un trabadju, bu ten ki kultiva na povu pa povu pode aderi. Ami N pode kaba, ami N pode reduzi abstenson. Sabe pamodi? Pamodi tudu dia N ta sta ta kultiva. Ami é un kultivador di menti di kabuverdianu. Pa mi N ta kridita na nha povu. Pamodi txeu povu inda sa durmi. Ami N ta identifika ku nha povu más di ki bo. Po bo óki ta bu ta papia la na tilivizon dipôs bu ka ta odjadu nunka más. Nunka bu sta pertu di povu. Abo modi ki é bo? Tudu pai ta sta ku ses fidju dentu di kaza. Un pai ki ka ta sta djuntu ku se fidju, evidenti ki el ta ten diskonekson ku fidju. Fidju ta se ta da di un banda, pai ta da família ta da pa kel otu banda. Fidju ta ben ten prubléma. Abo, kual é sentidu ki bu ta pidi, bu ta fla ki ten ki reduzi abstenson pa pode ba vota? Kuzê ki UCID ten ki ta oferese pa kon ki abstenson kaba? Mi kel-li ki é pergunta. Nha jenti, nhos responde-m mi pamodi ami N ka sa ntende. Pur isu N ta fla, João Santos, abo é imaturu. Bu sta ser iresponsável. Moda Ulisses Correia Silva. Nhos obi, Ulisses Correia Silva fla ki e ta kria 45 mil postu di trabadju. Agora N ta faze pergunta ku, kuzê, modi, kual é planu, na undi ki kes trabadju ta ben? Na undi? Na fin di mandatu, tradu konkluzon ki Ulisses konta mintira, pamodi e ka kria soluson. Anho nhos ta pensa ki povu di Kabu Verdi ti inda sa stupidu. Abo trabadju ki ami sa ta fazi li e trabadju ki nen TCV nen RTC nen nada. Bon, TCV, ala Rosana ki fazi kel dukumentariu li, el e un jornalista, e ka podi papia. I tanbe, se ta papia, N ka sabi, ma e ka ta podi papia. Ami nau. Ami N sa ta faze trabadju. Mo ki N sa faze? N sa faze linpeza di menti di kabuverdianu ki sa intoksikadu pa propi nhos ki é pulitiku. Pamodi nhos é irresponsável. Bu ta ben promete kuze ki bu ten ki bu ta oferese pa abstenson kaba. Kel-li ki é prubléma. É ka, é ka ba televisão foi não. Devemos acabar com a abstenção. Não, não devemos falar abertamente. Devemos falar com coerência, devemos falar com objetivo, devemos apresentar soluções, provas, estratégia, agenda. É assim que está papiado. Sima Cabral fla, Cabral fla si, O mais importante nes konstruson di nos pátria pa nu kumesa pensa ku nos própriu kabesa. Tudu kabuverdianu ten ki mata pensamentu tuga pa kumesa trabadja. Abo dja tudu kabuverdianu ta fla, uau! Pamodi nu ten ki kumesa odja. Pamodi agrikultura, nos ten ki dizenvolve nos agrikultura, nos ten ki dizenvolve nos peska, nos ten ki dizenvolve nos pastoria, nos ten ki dizenvolve nos skola, nos ten ki dizenvolve. Abo kel-li bu ten ga, abo Kual es kuzê ki bu ta faze pa engaja, pa enkoraja, pa sensibiliza, pa mobiliza algen pa ba kaba ku abstenson? Responde-m ami kel-li, kel-li, si João Santos apresenta-m algun soluson splikável, ma konkretu di Pa kaba ku abstenson ô pa reduzi abstenson? Modi? Abo pamodi? Nton, ta, ta, ta surji más 10 partidu, é kel-la ki é soluson pa ka ten abstenson, ka? É si. É si ki nhos ta pensa, ka? Abo kel algen ki sta na kaza, ki sta na abstenson, bu sabe ki tipu di algen? Bu sabe mo ki el ta vive? Bu sabe kual é se dia-a-dia? Ki studu ki bu ten? Ki invistigason ki bu faze? Ah? Responde-m, ki studiozu ku poi pa ba studa, pa analiza? Abo, bu ta faze un afirmason sen ninhun studu? Nhos sta na brinkadera, ne? Agora go o Cid faz pa, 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 pa reduzi abstenson. Beta ta reduzi abstenson? Casimiro ta reduzi abstenson? Responde-m, Eli, ami N ten más trabadju na terenu di ki Ucid. Nhos diskulpa-m, nhos di Ucid, nhos moku. Tudu algen di Ucid, nho, kel part, tu, é ka individual no, nhos grupu interu. N ten más trabadju di sensibilizason i mobilizason di sobri inpurtánsia di votason, di resensiamentu, purki ami N ka pagadu. Na resensiamentu, algen di Ucid pagadu. Nhos sabe kuzê ki algen txoma-m? Algen di PICV. Algen di PICV txoma-m fla-m si, Alex, odja, abo é kanal más djobedu na Kabu, na, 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 di kabuverdianu. Abo bu podcast sta na top. Nton, odja su ta txoma konsulu, pa konsulu pasa-u, purke es tinha un fundu, un fundu di publisidadi di resensiamentu li na Merka. Es tinha un fundu na, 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 la na, la na konsuladu. Nhos sabe ki X algen pagadu pa faze publisidadi, ami go N ta faze publisidadi más di ki es, N ten más audiênsia, N konvida algen pa resensia, txeu algen ki ba resensia ta fla sin, N ben resensia pa N obi na live di Alex N ba resensia. I algen fla-m, txoma konsulu, es ta, es ta, es ta da-u un planu, bu ta pode, bu ta apresenta un planu, bu ta da orsamentu, es ta paga-u pa bu faze publisidadi. Bu sabe kuzê? N fla kel algen sin, N dexa-l di ladu, dipôs el ben fla-m, Alex bu faze? N fla-l, N ka faze, bu sabe pamodi N ka faze? Pamodi si é mi, si é mi, nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos li. Pa mi dinheru ka ta mata-m. Ami N ben di un mundu di lokura. Nha vida éra otu. Nton ami dinheru é ka soluson pa mi. Tudu algen ta kóre tras di dinheru, Alex ka ta kóre tras di dinheru. Dinheru ki ta kóre tras di Alex. Ami é konfortadu ku nha poku ki N ten. Ami é feliz pamodi N ka sta na mundu di ki N ta staba. Ami, ami dja N sta realizadu ku grasa di Deus, Jizus salva-m. Pur isu ki N ta da es kontributu li. Ami dinheru é ka prubléma pa mi. Pamodi dinheru é mi ki ta faze dinheru, é ka dinheru ki ta faze-m, ok? Nton nhos obi-m se. El fla, Alex, bu ka faze? N fla, no. El fla-m, pamodi? N fla si, no, pamodi konsul é di MPD. Ami, ami, ami é anti es guvernu. Nton konsul, konsuladu di Kabu Verdi, dja N kustuma papia di konsuladu di Kabu Verdi, konsuladu di Kabu Verdi ka ta sirvi. Konsuladu di Kabu Verdi di Merka é un loukura. E ka ten ninhun trabadju produtivu na nos sosiedadi. É un sedi di partidu di MPD. Primeru ministru ta ben di Kabu Verdi, es ta faze enkontru ku komunidadi. Ami es ka ta konvida-m. Nhos odja, es ka ta konvida-m mi. Es ta konvida ses algen i dispos es ta ben manda anúnsiu na dia ki ten dja ki Alex, pamodi sabe si Alex sta la, ki Alex ba faze pergunta. Às vezes es ta poi na dia ki N ten show, ki é fin di semana, pa N pode Nhos ta atxa tudu, nhos ta dimira tudu kel-li. Mi N odja tudu kel-li, mi N analiza. Ka un, ka dos, ka tres. Nunka Ulisses Correia Silva faze un enkontru na dia ki Alex ta sta livre. Nhos ta atxa dimiradu. Ulisses ba nha mesa li na Merka na 5 di julhu, e bai na 4 di julhu, ki e ba selebrason di Kabu Verdi, independência di Kabu Verdi di Merka. Ulisses ba nha mesa, eu, el ta ben, el odja-m, N sai, N larga, N larga mesa. N ka resebe-l. Algen tudu fla, Alex, bu ta faze kel-la? N fla sin, N faze sin. Não, mo, N fla, mo, el ko xatia-m. De, dexa mo, si N ba resebe Ulisses, nu ta ten prubléma, mi ku el, ku kel tudu ekipa la. N ta fla-l si, sinhora, nho é ka gratis di sta na kel mesa li, nhu da lisensa, favor. Ta fika el mutu mal. Pamodi, ora ki bu kre mudansa, bu ten ki puzisiona. Ora ku ten konvikson. Dexa-m fla nhos un kuza, kanta Amadeu ben. Amadeu ben Merka. João Santos xa mostrou ora ki un homem é homem é si ki ta ser. Amadeu ben Merka. Amadeu ku senhor Iduino, ki é fundador di MPD. Es marka un enkontru ku Carlos Veiga, embaixador di na Merka. Pa informason ki N tene, Modi ki Carlos Veiga kria pa Alex baba djuntu ku Amadeu ku Iduino? Amadeu ben fla-m, Alex, mi ku Iduino sa nkontra Carlos Veiga ku tudu kel ekipa, sa Yuka, sa tudu kes algen na kel grupu, ku Trizé, tudu algen sa na volta di kuza di Amadeu. Ma Amadeu ben na mi, fla-m si, Eli, nu sa bai mi ku Iduino, nton nu ta pidi-u pa bu bai djuntu ku nos. N fla-l, i sinseramenti, Amadeu, N ta da-u tudu apoiu li na Mérka, N ta faze tudu kel, ma mi N ka sta inkontra ku Carlos Veiga. Amadeu fla, Pamodi? N fla sin, Amadeu, N ka sta ta bai, N ka sta ta bai pamodi ami N ka ten nada di N ba inkontra ku Carlos Veiga. Kuzê ki N sta inkontra ku Carlos Veiga? Responde-m, si é el ki é disgrasa di nos komunidadi li na Mérka, N sta xinta ku el pa kuzê? Nhos odja un kuza inkrivel li. Es bai, kantu e ben, e ben konta-m, fla, N ka kre sabe, N arma xati, es bai pô-m xati. N fla, Ko fla nada nau, Amadeu, ko fla-m, ko fla-m kuzê ki nhos papia ku Carlos Veiga e nhos fika kel. Ami N ka kre sabe nada del. Ami N kre sabe di mudansa. Kel-li ki é inportanti. I dispôs. Nu ba tinha un mas un otu di noti. Gente, nhos odja tantu puder ku Amadeu, ha? Amadeu ki é kel kabeson. Odja puder li. Nu, agora nu pode go na jantar no mesmo dia ku Carlos Veiga, precisamente lá na um kau fino. Kantu nu bai go, fladu si, e mesa de Alex ku Carlos Veiga ka pode fica junto. Ba mudadu mesa. Gente, que de xuxadeira próprio. Gente, está mata alguém. Gente, que digo tá mata alguém. Nho, ele, gente, gente, não fala nhos pura verdade. E e, e, e fala assim, Alex, você também, mano, te sinta na mesa, não de Carlos Veiga, também, não, não, minha te sinta junto Carlos Veiga na mesa. A minha te sinta na mesa que Carlos Veiga está. Pôr o Carlos Veiga li num ponta, na frente de palco, no, no pôr, li traz o último mesa naquele outro canto, ao posto, na norte com o sul. Você para modi? Para modi tem convicção de minha palavra. Tudo alguém está crescendo com o Carlos Veiga, com o Zé Maria Neves, com o Ulisses. A mim que ele a, a minha ex, esse que esse que fez muita diferença na mim não. Nesse momento ali, no mês de transformação, no mês de mudança, no mês de nosso país para resolver problema. Mim caminho esse político junto comigo. A mim Francisco Memerca, Francisco Memerca, que ele encontra Francisco Beni, a mim da cobertura, esse que é tudo filmagem. A minha filmagem que me vai fazer. Cobertura de filmagem. Nós quando fazer foto, tá xinta junto com Francisco, para fazer foto e para xinta na mesa, para representa aquele, para a gente e se vê se tem essas paranoia, aquele, aquele, a mim deixar essas coisas lá, a mim foca na marketing. A mim foca para mim sabe trabalho de voz e povo. Sabe? Tudo que nunca toma boleia nesse, nunca monta esses carro, nunca comer nessas casas, nunca tem nada a ver com ninguém de PSV não. Nada. Mas um vai com carro, um vai com hotel, tem, tem um monte de restaurante na dentro de Brockton. Tudo a agenda não tinha, não tá conduz junto com esse. Nem é carro, ninguém está estrobando. Não faz cobertura. Tique um dia, algum francês escreveu que pode firma, que levanta a voz. Não sei para mim, para mim sabe que nosso povo, a nós não se, nesse programa ali, não tem que ser conectado. É o único programa que te serviu de um ponte de informação. Pô, ali nunca está para basofaria. Ali que é bonito, compro cabelo, compro barba, compro... A mim que é interessante que era, interessante é para isso, para desenvolver. Agora não continuo, ali na, ali na UCID, não foi só João Santos para o entender que esse, antes de Nhonho ser presidente de UCID, Nho Chan Li ta luta com o povo. Antes de Beta ser deputado, é Chan Li ta luta com o povo. Antes de Luís Carlos estar também fazer vídeo, também, também fazer um monte de asneira contra Francisco, é Chan Li ta trabalha. Nós a Chan Li, nós está bem, nós está deixando. Você entende? E a mim, nunca tem reforma. Ainda acredita que a mim um de que esse pioneiro que está futuramente, não também em vários jovens também foi esses podcast para pessoa o problema de Cabo Verde. Você para modo, para modo não tem semente plantado. Teu filhos de imigrante tem interesse para política, modo, não se está fazendo live. A mim, eu tenho 10 anos cá Cabo Verde, cá? 10 anos cá Cabo Verde, mas não tem informação de Cabo Verde, mas que alguém que se de Cabo Verde. Aqui que eu vou contar uma ali, abu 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 sabe canto bar tem, canto festival tem, canto que nem mais que a mim tem mais informação de problema de Cabo Verde, mais de que bom. Alguém está chamando de Cabo Verde, está passando informação, ele na Cabo Verde, que sabe. Está acontecendo coisa dentro de praia, a mim na minha que sabe, alguém dentro de praia que sabe. A mim mais informado que alguém dentro de Cabo Verde. Não sabe que Ainda tem alguém internado no hospital, ainda tem informação de dentro do hospital, mais do que família que se junto com ela. Família está a contar mentira, a mim a mim tá sabe o que que acontece dentro do hospital. Para morrer, médicos interessados na informação, que televisão que até jornal que até médico, por aí, jornalista às vezes está chamando, está passando informação, senhor João Santos. Jornalista está fazendo que só com ninguém. Deputado está chamando, falei que só com em Cabo Verde, só responde na cadeia. Moço, quer dizer, o que é que está acontece? É um trabalho, gente, é um sacrifício. E o que está Cabo Verde, tudo, tudo, também traz outro. E o que está Cabo Verde. E eu só estou hoje a valor. Nelson Mandela sacrifica a cadeia. Eu só hoje. Txeu algen ta kóre, txeu algen é kovardi. Agora, kuzê ki N krê fla nhos li? Nhos ta kridita na mi ô na João Santos? João Santos é un diputadu, ta resebe monti di dinheru, prizidenti di UCID, bon kaza, ta viaja, ten tudu pagu, tudu kuzas. Ai el, el sa ta ben interesa na bo? El sa ben interesa na bu família ki sa ta móre pamodi ka ten kondisons di ba ospital? El sa ben interesa na kes kriansas ki sta na rua? El sa ben interesa na kes rapás ki sta dentu kadia la un tras di otu? El ka ten, el ka, é ka se mundu. É ka se mundu. Gentis, N sa ta papia ku nhos koisa muitu a sériu. Abo mi N sakrifika vida, nha vida, pa povu di Kabu Verdi. Anhos ka ta sta tudu dia, N ka ta sta tudu dia ta faze live, dos, tres live. Nu kontinua ku nos João Santos, João Santos pa N pode fitxa live, pa nhos pode ntende midjor, gentis. Nu odja. Democracia é sempre aproveitado para quem já tem tudo. Metade dos eleitores cabo-verdianos ficaram em casa nas últimas eleições. Não por preguiça, mas por desgosto. Desgosto é di bo. Abo bu ka konkorre anu pasadu? Dja nhos responde-m. Nhos responde-m si N sta sertu ô N sta eradu. Disgostu pamodi bo, pamodi bu ka ta sirbi. Abo gosi kuzê N sirbi? Abo bu ka sta la anu pasadu? Nhos responde mi. Dja nhos responde mi. João Santos ka staba la anu pasadu? Agora, se é Alex ki ben konkorre, Francisco Carvalho ki ka staba la antis, Francisco pode papia. Carlos Veiga ka pode papia, Nhanhu ka pode papia. A Nhanhu staba la. Tizimola. Kel-li ki linguaji ku sene, kel-li kel-li ta fladu kel-li é paradoxal. Paradoxal, gente. Paradox ta signifika un koisa inposível. É un koisa inposível. Paradoxo. É ka, paradoxo é ka inverdade, não. É koisa inposível. Inverdade é ka koisa inposível. Koisa inposível é kel ki ka ta pode kontise. Nhos sa ta obi? Ki é inposível. Mintira, bu pode konta mintira. Ma mintira, bu pode koriji mintira. Ma kuza inposível, bu ka ta, bu ka, é ka ta ser nunka posível. Pô fla-m, bom, kel algen li dja móre, dja enteradu. Enteradu, dipôs di 10 mês, es ba dizinteral, es atxa-l mortu, es atxa-l vivu, es tra-l di txon. Pa el ten 10 dia enteradu, mortu, el é konsideradu mortu própi, mortu, pa el torna vive. Kel-li kel é paradoksu, é ka ta, pamodi óra ki bu móre, bu ka ta torna ben. Ami N ka konxe só si é Kristu. Algen pa móre, pa torna ben vive, kel ki móre, móre. Pur isu ki na Bíblia, Eklesiástiku 3, el ta fla, Time to die and time to live, time to born. Ten ténpu di morrer i ténpu di nascer. Bu ka pode móre pa bu torna nase. Ok? Nu kontinua, nu kontinua li na, li na João Santos. Nu kontinua li na João Santos. Isto ciclo após ciclo dos dois partidos tradicionais alternarem-se no poder e chegar. Ciclo após ciclo, os dois partidos. Abo é partido mais antigo de Cabo Verde, 47 anos. MPD tem 35 anos ou 36 anos. Tá? E PAICV 80, 80, 1968, 68, eu tenho 47, MPD tem, PAICV tem 44 anos. MPD tem 35 anos. Ami kel siklu li N ka sa ntende. Abo, abo bu ka sta la ta konkorre, abo, abo é ka partidu más antigu di Kabu Verdi? Ki vergonha pa u CID. U CID ka tene nen stratéjia des papia. U CID ka ten think tank, es ka ten, partidus na Kabu Verdi ka ten think tank, es ka ten pensador. Es ka ten. Es ka ten un rezerva pa, só pa pensar, pa pode, antes des pensa Cabo Verde li 50 anu. Ka ten. Cabo Verde nunka pensadu li 50 anu. Cabo Verde ta pensadu si 50 anu na pedinte, na zimola. Japão construído na um pensador que pensa Japão nes era li, di século passado. América tem pensador, tem se chama think tank. Na Merka ten un algen ki grupu, é un grupu ki algens ku ku un kapasidadi muitu profundu, invistigador, ta pensa Merka di li 100 anu. Tudu disizon ki ta tomadu li na Merka pa kes mudansas radikal ta ten ki ba konsultadu pa sabedu ki inpaktu e ta ten di li xis anu. Kabu Verdi, Ulisses ta ta deta noti, ta labanta, ta toma disizon kel otu dia. Olavo ta deta noti, ta ben e ta fla Ulisses, es ta muda kuza. Sen ninhun studa inpaktu di algu. Pur izénplu, Kabu Verdi Interidas entra na un konkursu di armadoris di Kabu Verdi, es fla es ta binha ku barku, es ta binha ku dinheru. Es ben na bika sen barku, sen nada. Es ki dadu barku, ki dadu dinheru, ki finansiadu, inda Kabu Verdi ben fika ta debe-s. Ker dizer, na Kabu Verdi, Kabu Verdi é un pé di koku ki, ki nen sonbra lonji ka ta da. Nhos sa ta odja, e ka ta da lonji, nen e ka ta da sonbra, nen na se pé ki fari lonji. Pamodi e ka ta studa futuru. Pulítikus di Kabu Verdi, es es ta pensa sin. Xa-m fla nha, modi ki pulítikus di Kabu Verdi ta pensa? Zé Maria Neves, tudu es. Tudu pulítikus di Kabu Verdi, es ta pensa si, modi es kre, kual é ses vontadi, kual é ses dizeju. Pulítikus di Kabu Verdi limitadu. Abo, na un país ki abo é un stadu soberanu, autónimu, indipendenti, livri, indipendenti, kaba dimokrátiku, bu sa ta pensa pa más di 2 milhon di algen. Merkadu di koku é, é, é fazedu na ki pensamentu? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. É ka, é, merkadu di koku ka fazedu pa fika sima es sta. É ka kel-la ki é dizenhu pensadu di merkadu di koku. Ulisses é un frakasadu. TACV, Ulisses fla ki el ta ben trazeba 11 avion, el ta muda rota, el ta faze tudu kuza. I el faze, TACV nen ka sa papiadu del. Nhos odja un situason. Hum? 45 mil postu di trabadju. Na undi ki Ulisses studa 45 mil postu di trabadju? El fla 45 mil postu di trabadju, 9 mil anual i ben remuneradu. Ki studu ki el faze pa el pode papia kel-la? Ali João Santos, abstenson na mandatu antis foi maior di ki votantis ki ba vota. Si Kabu Verdi ten, txan poi, 400 mil algen risensiadu, signifika ki mais di 200 mil ka ba vota. Na undi ki sta kulpa? Kulpa sta na povu ou kulpa sta na algen ki pa ba vota? Nhos é ka, abo si bu tene un produtu na partilera. João Santos, ami N sa ta mostrau pa bu pode intende kenha nhos é. Abo si bu tene un produtu na partilera ki ningen ka sa kunpra-l. Prublema sta na produtu ô prublema sta na algen? Nhos responde-m. Bu tene un produtu na partilera, ningen ka kre-l. Kual é prublema? Prublema sta na ken ki tene-l na partilera, ki é produtu, ô kenha ki sta ba kunpra produtu. Abo ken ki sta kunpra, el ta kunpra kel ki ta ki ta interesa-l, ki el kre, se skolha. Agora, si produtu ka ten kualidadi, modi ki algen ta vota? Francisco Carvalho ka staba anu pasadu, Nhu staba la, Nhu ka ten kualidadi. O Cid ka ten kualidadi. MPD ka ten kualidadi. Kel PAICV ki perde de janeiro também ka tinha kualidadi. Tudo kel ki, ki bai eleição ano passado ka ten kualidadi pamodi si maioria di populason ka ba vota ki sta risensiadu N sta fla-u kel risensiadu risensiadu kabuverdianus risensiadu ka staba interesadu pamodi i es ka ten konfiansa na pulítikus es ka interesa kulpa sta na undi na undi ki kulpa sta Pulítiku ta fla, pulítiku é tantu ignoranti, es ta fla-u. Povu di Cabo Verde é um povu ignorante, es ka sabe importância di voto. Agora, si um alguém sabe que sa ta vota, ka sa ta muda vida, ka sa ta sa, político só ta rouba, político só ta enriquece, política sa ta liga povo, política sa traze transformação pa imigração, é ka sa traze transformação pa alfândega, é ka sa traze nenhum alteração, nenhum, na nada. Alguém ta fala, pa quem sa vota? É nhos ki ka bali. Shame of you! When I say you is all of you. PICV, MPD, o CID do passado. De 2021, shame of you. Responsabilidade nhos, tudo que devia ser responsabilidade. Se tinha um partido que chamava abstenção, ele ganhava nhos. Isso é toda uma situação. Agora, já lhe mostro nhos mais um coisa. Gente, eleição presidencial. João Santos já mostrou o poder. Já mostrou o poder. Que ele hoje vamos ser um pouco ousado na papel. Que já mostrou o poder. Meu estudo de MPD, meu estudo intelectual, não sei para eu estou em live. Meu estudo de PICV também, meu estudo estou em live. Já mostrou o poder. Tá? Nós pode sentir como Alex era para não, aquele importante não, só falou de poder. A mim, a mim acabou que está valorizando não. Não sabe valor que tem. Boa opinião em relação a mim é zero. Pamodi a mim te pensa com minha própria cabeça, mo Cabral fala. Na eleição presidencial entre Zé Maria Neves e Carlos Veiga, Alex fazia uma campanha. Quem é que está na live, que está seguindo Voz do Povo, que está seguindo Alex, mas minha era da Civi Diáspora, movimento. Quem é que está seguindo, está falando se é mentira ou verdade. Um fazia campanha para abstenção. Abstenção ganha Carlos Veiga e José Maria Neves. A mim ganha José Maria Neves, ganha Carlos Veiga. N poi algen ka ta vota. Pamodi N ka ta kriditaba na Zé Maria Neves, el ka ta traze ninhun mudansa i Carlos Veiga inda pior. I kantu Carlos Veiga ba faze reunion di se dirota, algen djuntu ku Carlos Veiga ben fla-m si, manda-m mensajen, nhos obi mutu inpurtanti. Algen fla-m, Alex, na, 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 na enkontru ki nu ten, i es papia di bo porque bo foi o maior alguém ki kontribui pa derrota di MP di Carlos Veiga. José Maria Neves ganha eleição presidencial pamodi mi N poi monti di alguém ka ba vota. Kes alguém ki N poi ka ba vota podia votaba també na José Maria Neves Ma monti ta mora ta votá na Carlos Veiga. Porque txeu algen ka sta kontenti Zé Maria Neves. Por kauza di Janira, ma koizas kontese. I algen fla-m ki si N ka kudadu es pode manda ti mata-m. Pamodi u ki N faze N ka divia fazeba. Nhos tene sentidu? Nton, pur isu N sta fla nhos, gentis, ora ki bu ta pensa ku bu kabesa, abo é un ilimentu prigozu. Ora ku ta pensa bu kabesa, algen ki ka ta pensa ku se kabesa, e ta xinti é ka siumis, é ka keli não, e ta xinti un difikuldadi na relasiona ku bo. Eli, Francisco ta ser primeiro-ministro Francisco ta bai, Alex ta fika li ku povu. E ta da un mandatu, e ta da dos mandatu, si e kre da tres mandatu, Alex, pamodi bu ta bai ti ku ta para, pulítikus é si ka? Ami N ta fika li. N ben di, dja N faze, N trabadja ku José Maria Neves na se mandatu, N trabadja ku Ulisses, N trabadja ku Fonseca, N trabadja ku Pedro Pires, N trabadja ku tudu es. Tudu es. Alex sta li ti inda. Gosi go ken bira inda más ingajadu, dja N ten más konhisimentu, más spriensia, más informason. Purki kel-li é un mestra, é kel-li, djentis, N krê fla nhos un koza mutu inpurtanti. Ah, i Milker de Luz, li ka sta faladu i bu ta traze Maria Neves, Milka, xa-m fla un koza pa bu intende, pa ô xa-m pô un lánpida na kabesa. Bu ta, bu ta traze Maria Neves di PAICV, El é ka ningen. Xa-m papia ku nhos un kuza inpurtanti. É li ki sta diferensa di Francisco ku tudu pulítiku. Bu ta tra José Maria Neves, PAICV, Zé Maria Neves, povo ka kel. Povo próprio ka ta identifika kel. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe kel-li? Ki ta identifika ku Zé Maria Neves é PAICV. E nem tudo algen di PAICV ka sta kontenti. Francisco Carvalho, tudo algen ta identifika kel. Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Bu ta tra Ulisses Correia Silva, MPD, e ta morre. Milka, dja N fla-u. Oh, Milka Deluxe, si abo bu podu ku oportunidadi, mo Zé Maria Neves dadu dentru di PAICV, era bo ki sta la. Partidu konstrui-s, Francisco, partidu ka konstrui-l. Francisco pensa ku se própriu kabesa. Pur isu ki txeu kes algen dentru di PAICV ki ten 30, 20, às vezes ka ta, ka ta aceita Francisco. Pamodi Francisco é ka PAICV ki faze Francisco pensa. Francisco traze más valia, más poder, más ambison, más modernizason, más ideia, más tudu pa partidu di PAICV. Abo, Francisco renova PAICV. Francisco traze PAICV na mesa di kada un koitadu. Si kre e ka poi kumida, ma bu ta obi algen ta papia na Francisco. Bu ta obi algen ku speransa na Francisco. Piskador ku speransa na Francisco. Agrikultor ku speransa na Francisco. Emigranti, nos ki é emigranti, ki ka ta kunpradu, anu nu ka ta kunpradu votu. Anu nu ka ta kunpradu votu. Imigranti ka ta kunpradu votu. Só si uns dos ki pode kunpradu, ma Ulisses sa ta kre kunpra tudu, ma é un monti di dinheru. Asin? Nhos obi. Francisco konstrui di fora pa dentu. Pulítikus na Kabu Verdi, partidu ki ta faze-s. Ulisses sen PICV, zeru. Zé Maria Neves sen PICV, zeru. N ka ta fla Pedro Pires, pamodi Pedro Pires é un ómi ki ben di konbati, la di géra, i el ten otu storial. Pedro Pires é un imajen di Kabu Verdi. Jorge Fonseca, não di Jorge Fonseca, ki era presidenti di Repúblika, não di Jorge Fonseca. Jorge Fonseca, MPD ki faze-l ser presidenti. Nhos sa ta ntende ben? Nhos odja, Rui Semedo, Rui Semedo era presidenti di PSB. Não di Rui Semedo, nhos sa ta Rui Semedo na tilivizon? Nhos sa Rui Semedo ta papia? Nhos sa Rui Semedo na jornal? Nhos sa Rui Semedo na, na... Nhos odja tudu kes algen ki ta sta na parlamentu. Por exemplo, nhos odja João, João Batista Pereira, grandi diputadu. Nhos sa ta odja-l? Nhos fla, undi ki João Batista sta? Não, Amílcar de Lux, Pedro Pires é um outro caso. Pedro Pires é um homem que não deve louvar porque ele anda com o Cabral. É um alguém de outro nível. Pedro Pires que tem que entrar naquele lugar ali. Então Francisco Carvalho é um Cabral. Cabral kria PAIGC, Francisco kria PAICV na povo, ki nunka PAICV konsigi kel-li. Kel-li é maior triunfu ki sa izisti na stória di Kabu Verdi. Povu di Kabu Verdi ki sta ku Francisco Carvalho, otomatikamenti PAICV ta benefisia del. É pur isu ki algen di PAICV debe ten muitu kuidadu ku povu, purki nos interesi é Francisco. Si Francisco muda pa otu partidu, anos é tras di Francisco. Anos é ka militante. Nós nunca tem, nunca jura bandeira com PAICV, nunca jura bandeira com, com, com nada de Estrela Negra. Nós é ka militante, nós é ka nada de PAICV. Não tem que ali, nós olha, que ali é bandeira de Cabral. A minha é Cabral. A minha é cabralista. A minha é cabralista. Francisco é cabralista. Agora, é presidente di PAICV. Por isso que alguém di PAICV debe respeita Francisco na se integridade total. É triste bu odja alguém di PAICV ka ta respeita Francisco. É por isso que o CID, PCD, PRD, MPD sta contra Francisco. Es ka sta contra PAICV. Es ka sta contra PAICV. Pamodi es odja ki Francisco sta mas grandi di ki PICB. Francisco konkista kurason di povu. Abo un lider, un lider, e, e ka ta kunpra algen pa ser lider, não. Cristiano, pamodi Cristiano Ronaldo é un líder? É pamodi é show di bola. Si kre bo é, Cristiano Ronaldo ta djuga ku kalker time do mundo. Kantu é sa, kantu é sa jovem, ka? Sima é sta la inda, mas kantu é sa jovem. Si kre abo é di kel otu time, ta fla si, mo, nu poi dos algen riba Cristiano Ronaldo, pamodi sinon nu ka ta aguental. Ten ki faze-l markason serada. Pamodi é un líder. El ten puder ki kes otus ka ten. Tudu é djugador, ma el ten algu ki ni kes otu ninhun djugador ka ten. É sin ki é Francisco Carvalho. Ka nhos, gente, Francisco, ó ku to é Abron, Abron é un pinton na pé di Francisco. Francisco ta respeita ti Abron ta kobal. Kabesa na gelo. Kabesa na gelo. Algen ta odja, ta sisti dibati, Francisco Abron, Abron ta txoma-l di ladron, di koruptu, kel kila, tudu algen nervozus, modi, Francisco é un omi o paralén di kel-li nunka izisti na stória di Kabu Verdi. Tudu algen xatiadu pamodi Francisco fla kabesa na jeitu. Francisco ta foka na mensajen. Francisco ta foka, ti mi, N fla ma, ke bo ta lua. Francisco, tudu algen ta da ataki, Francisco kabesa na jeitu. Mos traze problema pa Francisco, Francisco fla assim, calma, cabeça na gelo. Tudo ta resolve. Então, eu, eu sou um líder que tem esse frieza, que tem essa tranquilidade. Francisco ka ta deta hoje pa labanta manhã pa txiga pa papia não. Francisco ta kalkula, e ta midita, e ta analiza-l, e ta studa-l, e ta investiga-l, kaba pa el papia sobri un tema. Pur isu ki óra ki Francisco ta papia, N odja algen, N odja algen, algen di PICV, algen di PICV fla sin, Alex, ta trosa ku mi. Algen ali, algen grandi di PICV fla sin, Alex, Nunka fla Francisco ki liga. Hoje quando ta fla na live, ora. Si Francisco odja es live li, el ta ntende un kuza pamodi N ten un konsiderason grandi pa el. Algen grandi di PSV fla, Alex, txoma-m fla, Alex, bu meste go trena Francisco pa papia. Bu sabe kuzê ki N fla? N fla, bo tene problema, man. Abo ki ta fla Francisco grandi se manera di papia. Modi? N fala sin, Francisco ka ta papia ma un robo nau, tudu pulítiku ta papia igual. Francisco ta papia ku un pexera. Ora ki Francisco ta papia, el sa ta papia ku un pulidor. Intelektual ta obi. Ma Francisco se objetivu é kel algen ki é menus akadémiku pa prende, pa intende, pa konprende, purki el sta la pa el. Francisco ka sta pa intelektual nau, purki intelektuais di Kabu Verdi é família, é, é, é kel klase benefisiadu, é kel klase ki ten tudu regalias, diputadus na parlamentu, kes doutoradus dentru di Kabu Verdi, tudu boka kaladu. Es ka ta Francisco lebadu tribunal, kenha ki difende Francisco? Voz di povu. Nhos obi kuzê ki N papia ku nhos? Kantu Francisco lebadu pa Tribunal Konstitusional, nhos sabe ki N triplika velosidadi di live. Nhos ka repara kel-la nunka. N fika ta faze 3 live pa dia. 4 live. Un stiku ku monti reel. Ten kuza ki N ka ta papia pamodi ta ta da prubléma. N tive informason di la di déntu. Algen ben fla-m ki ka tomadu midida pamodi lives ki N sa ta fazeba sa mutu karagadu i tudu povu ta daba un revoluson na Kabu Verdi. Na tudu kabuverdianu. Si es suspendeba Francisco di ileison prizidensial di PSB, PSB ta kababa. Era géra dentu di Kabu Verdi, dentu PSB. Era un anarkia konpleta. É kel-la ki Ulisses kria. Ami, na Voz di Povu, nu faze un trabadju, nhos ka ten noson. Trabadju ki nu sa ta faze na Voz di Povu é un trabadju. Nhos repara, anos nu sta na un kanpanha kontinua. Abo un dedu pa altura ki bu ta da, un konpartilha ku ta konpartilha, é kel-la ki ta da pulítiku medus. É kel-la ki ta poi pulítikus respetu. Porque a es, óras ki es entra live, es ka ta djobedu, es ka ta odjadu. É só live di Francisco, nhos ka odja? Francisco, óras ki Ulisses ta faze live, ken ki ta, kantu algen ki ta oia Ulisses? Ma óras ki Francisco ta faze un live, tudu kinta-feira, el ku Carla Lima, bu ta odja un live karagadu. Tudu algen sta interesadu. Fla Ulisses faze tudu kinta-feira, ô tudu sexta-feira, ô tudu sugunda, ô sábadu, ô dumingu. Bu oia si algen ta odja se live. Kuzê ki Ulisses ta ben papia-u? Nho responde-m, nho responde-m, Nu sta ba lua, nu sta ba sol, nu sta faze un ponti, no, santi ponti el faze, nu sta faze un túnel praia Maio. Nu sta ta ben poi 747, ki é kel avion di kes más grandi du mundu, kes Airbus, kes más grandi, pa atera na, na, na Mai. Só si kes nobidadi la ki é pa lá da. Pamodi Ulisses ka ten nada, Ulisses dja esvazia políticos de Cabo Verde. Caso de Jorge e, e Jorge Santos, Jorge Santos não, como se chama? Jorge Santos não, que esse nome mesmo? Para nem de ouvir gente. Gente esqueci nome, ti esse nome gente esquece próprio. Que presidente do CID, João, João Santos. Es sta tudu esgotadu. Es ka ten palavra pa es papia. Nu obi. A lista da UCID começa pelos Nhos círculos obi da lista. diáspora e para a África, o nome escolhido é o de Júlio César de Carvalho, professor docente residente nos Estados Unidos da América. Américas, Carlos Alberto Gomes da Silva. Carlos Alberto Gomes da Silva. N kre fla nhos un koza sobri Carlos Alberto Gomes da Silva. Gentis, é nha amigu, é bon gaju, é un gaju, N ten admirason pa el, Flávio, bu sta ntende? Ma o Cid ka ten algen. O Cid ka ten algen. Abo, kenha é militanti di UCID na Merka? UCID sta na un lokura. Si nen MPD ki sta ban di militanti, ka? Militanti sta xatiadu ku MPD, ku nhos responde-m go, Carlos, Carlos Silva ki é nha amigu. O Cid sem militante. Bo ki dia ku ta um quartel ta ba guerra go sem sem soldado. Só com um general. Eles respondem. Gente, nada mal contra Carlos Santos. Bom gajo. Ka tem nada contra ele. Problema que está na João Carlos, na Carlos Santos. Carlos não, Carlos, Carlos Silva. Lista na o Cid. O Cid na Merka sta na txon. Bruno é presidente di juventude do Sul. Ki juventude ki o Cid ten? Abo é presidente sem juventude. E nhos respondem. Bruno é nha amigo. Li é ka di Bruno. Gente, Nhos obi li. Gente, Bruno é nha amigo, N gosta dele, é bom gajo. Nice. Ma abo presidente, abo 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 é, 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 é general, bu ka tem soldado. Abo kili não ta funciona. Bruno é presidente de juventude. Ma ka ten go juventude, mi Ele tava só fora. Antes de responder, pamodi kriolu é pa ba studadu. Abo é presidenti go sen algen, sen algen. Bruno, Bruno, ka leva mal. Se sta na live li, debe ser es ta manda-l kel parti li. N ten serteza ki el ta ri. Pamodi Bruno, N ka ten nada kontra bo, no. Prubléma é o Cid. O Cid poi Bruno presidenti, agora ka ten joven. O Cid ka ten joven. É gente, é, é, é um coisa é, que ali ta fladu paradoxo. Ami, amigo, N ta seta ser presidenti di ninguém. Presidente não sabe ninguém, não sabe ninguém. Sim, gente, que, que lhe dá graça, Bruno. Bruno, que que gente, nka sa ta fala de Bruno personal, é bom gajo, um gajo te preocupa com Cabo Verde, que diga, mas, o presidente de quê? Ele tá no ataque. Gente, a minha coisa inteira por favor. Recruta jovem. Então, não, não. Oh, gentil. Rekruta ku ser presidenti é diferenti. Abo presidenti ka ta rekruta, ki ta rekruta é jenerais, é soldadus ki ta rekruta ki ta ba géra. Abo presidenti ka pode sai pa ba rekruta li. Abo presidenti, abo rei ta rekruta li. Oh, ki engrasadu, papi. Gentil, Benfica ten presidenti ka? Kenha ki ta ba rekruta jugador? E ten dipartamentu ki ta ba buska jugador, ki ta ba, ki ta analiza, ki ta studa, ki ta... Agora, ora ki el djobe ki é kualidadi di jugador, el ta traze tudu fotu, filmajen, tudu koisa, el ta mostra prizidenti, el ta konvense prizidenti, el fla si, nu kunpra kel omi li. É ka asin ki ta fazedu? Abo ken ki ta faze rekruta ka pode ser prizidenti. Hã? Sim, é mora kes bote mai ki ta oi piska amarrado rebocado tras di kes barco pesca li frai, di frai. Gente, gente, caiu sempre mal. Bruno, só quando ataca hoje, como tu sempre tá cansando calhaço hoje, ganhei ali para mal. Único presidente Sen denti. Bruno tá na ataque hoje. Presidente sem dente. Chame Iago. Chame Iago para que esmaia, próprio. Único presidente, só não o Ciro. Presidente de juventude sem dente. Gente, N ka sa trosa ku Bruno. É ku Cid. É ku Cid. Agora não há também, não há não houve que lista ali. Carlos, Carlos Silva. É bom gajo. Mas a bobo que tem rebanho. Abo é um que dia, nhos obi, que dia que abo é um pastor, gobo que tem rebanho? Abo é pastor go di um cabra, ga? Não, mate. Abo pastor tem que ter seu rebanho, tem que ter curral, tem que ter tudo. Abo pastor sem curral, sem rebanho, sem nada. Aquele que pastor, o Cid só tá brinca com alguém, cá? O Cid só mo que essa essa moco que essa na lua. Quer dizer, a mim quer fazer nha partido, N ta fla, N kre poi kel-li presidenti di kel-li, N kre poi kel-li kabésa di lista, N kre faze kel-li. Quer dizer, N ta fla, irmon, é ka si nau, João Santos, é ka si ki ta funsiona nau. PAICV ten raís metedu na txon. E faze plantason há muitu ténpu. E ba ta ben, e ba ta ben, e ba ta transforma, e ba ta transforma, e ba ta transforma, e muda di presidenti, e muda di presidenti, e muda di presidenti, e muda di presidenti, e muda di diputadu, e muda di presidenti, e muda, e muda. Dja mintira, era di Francisco Carvalho. Mas nhos sa ta brinka ka? Nu kontinua, nu kontinua gentis. Gomes da Silva é o diretor executivo, reside nos Estados Unidos, Brockton. Europa e resto do mundo. Carlos Manuel Pires dos Santos, engenheiro informático. Nhos responde-m, kenha ki konxe Xa-m da-l pa tras, Carlos kuzê nu obi? Carlos Alberto Gomes da Silva é o diretor executivo, reside nos Estados Unidos. Kenha ki konxe Carlos Alberto Gomes da Silva ki ta reside na Brockton li? Ami el é nha amigu, N ta fla nhos kenha ki konxe-l. Djenti, é ka nada nau. Si u Cid apostaba, pur izénplu, sa ba, mi N ka ta bai gosi, sa ba, si u Cid apostaba na un algen ki ten un, un inpaktu, asi, en termus di, di aprosimason ô konhisidu, influénsia, moda mi na u Cid, N sabe ki txeu di nhos, nhos ta pensaba na daba algun votu na UCID. Gentis, N sa ta faze análise. É ka pamodi mi é más di ki Carlos, mi é más bon, é ka kel-li nau. É, é faktus real. Ka ten un kabuverdianu ki sta konxedu tantu sima mi ô Francisco Carvalho. E, gentis, é ka mintira nau. Ami N ta fika spantadu óras ki N ba lugar ki N ta oia algen bedju, N ba vizita kau di bedju. Mudjer ta abrasa-m, ta txora, ta fla-m pamodi e pidi Deus ki un dia e ta konxe-m, e ta toka na mi. E, e, bu sabe kuzê ki mudjer fla-m? Xa-m fla-u, kel-li nen Francisco ka fladu. Xa-m fla nhos un koza. Sinhora, gentis, ami avês N ta fla si, mo ke, mo kel-li é sô puder di Deus mê, mano. N ba, N ba nha festival na Naruix, é na Kanadaket. N bai, N sta na festival, na ta kumesa, ami ta ruma tenda, N faze un live pa konvida algen pa ben. Kel mudjer ta odja nha live. Ami N ka konxe mudjer. Mi nunka N odja mudjer, ka? Mudjer é grandi. I el ta mora la na Ruix, la na undi ki sta kel festival. Pouku distánsia, ke ka txiga nen 10 minutu di karu. Ô ménus. N faze publisidadi pa gentis. Oji Voz di Povu i Voz di Povu N faze Alex Évora Green Arts ta sta li na ta sta li na na Noruíxe, kel festival ki nu ten di kuza di Kabu Verdi. N ta konvida pa nhos tudu ben, purki kosa ben pasa sabi. Mudjer odja nha vídiu. Poi se fidju pa leba-l. Mudjer ka festival nau. Mudjer bai pa ba agradise-m. Gente, kel-li é ka koisa di brinkadera nau. Nen Zé Maria Neves, nen Pedro Pires, nen Zé Maria Neves, nen Ulisses, nen Olavo, nungen di Cabo Verde. Agora xa-m fla nhos go. Xa-m fla nhos kuzê ki mudjer fla. Nen Rosana, nin, nen tilivizon. Mano, kel-li, kel-li nunka fladu, kel-li nunka fladu. na mundu di kabuverdianu nen Cristiano Ronaldo xa-m fla nhos kel-li nen Cristiano Ronaldo ka fla nhos sabe kuzê mudjer bai odja-m di lonji kóre bai na mi mudjer é grandi kóre kóre ba mudjer grandi ka ta kóre ku velosidadi brasa-m fla-m sabe kuzê ki mudjer fla-m kel-li nunka Cristiano Ronaldo fladu el fla-m sin N ben agradise-u Pamodi N ten prubléma di insónia. Nhos obi ben. Nhos obi ben kuzê ki N sta ta pâpia ku nhos li, ha? Nhos obi ben. N ten prubléma di insónia. Tudu dia óra ki N deta, N ta korda três óra madrugada, três óra, três i meia, duas i meia, e ka ta konsigi durmi. Tudu dia. E fla, bo ki ta konpanha-m ti manxe. N fla-l, kel-li é modi? E fla si, nau, N ta odja bu vídiu ti manxe. Tudu dia N ta odja bu vídiu, N ta ripiti vídius. Pamodi óra ki N ta obi-u, bu ta, bu ta da-m, bu ta da-m algu na mi ki N ta odja un Kabu Verdi di futuru ki N ta sunha. Kel-li é un mudjer grandi ki ten prubléma di sonu. Mi ki ta konpanha-l más di ki dotor. Pamodi ka ten medikamentu ki ta kura-l kel se prubléma. Ma óra ki el ta odja nha live el ta relaxa. Dja kel prubléma di sonu el ka ta xinti-l pamodi el ta tene un kuza ki ta interesa-l pa el odja tudu dia, ma odja un nuvéla. Ma el é di madrugada pamodi el ka ta konsigi durmi. Nhos sabe kuzê ki kel-li é? Gentis, ami di kel-li nunka N obiba kel-li goi fresku. Kel-li goi nunka N obiba na nha vida. Nunka N obi un algen ta fla kel-li na vida. Pô, Cristiano Ronaldo, algen ta oia djogu. Algen ta oia Cristiano Ronaldo e poi djogu. Si ka ten djogu, bu ka ten Cristiano Ronaldo. Djogu é tudu, é tudu fin di semana, ka sin? Mudjer tudu dia, óra ki korda, el ta pega se tilifoni, el ta fika kontenti pamodi N sta la na se tilifoni pa el odja-m ta faze live, pa el obi-m. Mo kel-li ka ten présu propi. Kel-li di kel-li nunka fladu. Kel-li nen Cabral kre ka fladu. Fo mi kel-li mi kel-li nen ka se mo ki ta fladu propi. Pur isu ki N ta fla-u nha valor, N sabe valor ki N ten. Ami ka interesa-m bo valia-m ô ka valia-m ô bu gosta di mi ô ka gosta di mi. Ami é dodu na mi. Ami muda nha vida. Ami N ta sta na mundu di lokura, nha mundu troka. Ti inda bo ki ka gosta di mi, bu ta papia so di nha pasadu. Ka ta interesa no. Nu kontinua. Nu kontinua, ok? Nu kontinua. Europa e resto do mundo Carlos Manuel Pires dos Santos, engenheiro informático. Kenha ki konxe Carlos Manuel Pires dos Santos? Kenha ki konxe li panaderu pa altura? Não, nhos responde nesse ali. Quem é que conhece Carlos Manuel? Ninguém que conhece Carlos Manuel. Engenheiro, informático. Se crê ele, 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 ele quer dizer alguém. El si kre kes algen ki ta bai ki ta ba lua, navi spasial, kes astronotas. Ningen ka konxe-l. Ken ki konxe-l? Injinheru, informátika, si kre bu fai dotor, juiz, e forma advogasia, e intelektual, e, e, e sientista, ningen ka konxe-l. Ma Bill Gates tudu algen konxe-l. Quem é Carlos Pires Coisa dos Santos? Quem é ele? Nhos responde-m, gente. O Cid está na loucura. Agora não continua, não continua, não ouve. Vive em Portugal. Quem é que está na Portugal que conhece aquele moço ali? A mim que está na Portugal não conhece. No Portugal mais do que ele, ele, ele está na Portugal. João Santos, anho nho sa ta brinka ku vida di povu di Cabo Verde papi. Ami nka ta sta na Portugal, n konxedu na Portugal más di kel. Tantu na kamada di juventudi, na kamada di adultus, na kamadas di algens idosu. Ten un mos ki fla-m se pai ki ta sta na Portugal é nha fan. Se pai ten ki oian tudu dia. Se N kumesa live, el ta para tudu kuza pa el oian. Ningen ka ta trapadja-l pamodi el ten ki oia Alex. É ka so el no, es un monti. Ha? Abo diputadu é mi. Anhos é diputadu. Anhos é diputadu pa nhos ta pagadu, nhos ta dadu kel statutu, nhos ten imunidadi. Ma mi ki é diputadu. Bu nhos é ka diputadu. Diputadu é kel ki ta sta pertu di se povu. Ami algen ta sta detadu na kama, el ku se mudjer ta odja-m. Algen ta sta na kuartu banhu, ta toma se banhu, ta faze se pupu, ou ta faze un kalker koisa. Ten mudjer sta ta odja la, ta ta lava losa, ta ta odja-m. Ten, é kada algen di se manera. Algen na kadera sufá ta fitxa ve se tilivizon pa odja-m, pa odja live. Ami N sta na mon des. Kel-li ki é diputadu. N sta dentu di kaza di kabuverdianu. N sta dentu di menti di kabu. É kel-li ki é diputadu. Nhos imajina, xa-m fla nhos un. Nhos imajina, pasaba Francisco pa kabésa, fla Alex, N kre pa-u ser kabésa di lista di Mérka. Algen di PSV ta da ataki. Ma povu ta kontenti. Mo, ago ki era votu. Nhos ta odja un kuza. Ma mi ka pulítika. Nhos imajina, jenti, N kre fla nhos un kuza mutu a sériu. N sa fla nhos go, é, é, é um pensar, tá? Nhos odja un kuza. Si Francisco nomeaba mi kabesa di lista di PAICV di Merka, MPD ta da ataki. Era morti. Maica Lobo ta matá kabesa. Abraão Vicente ta ba paraba, ta bua di rotxa. Isa Costa, era loucura propi. Beta, tudo es, pamodi Alcides, era un loucura, gente. Eu sei pamodi, pamodi mi na, na mão di povo. A mi é di povo. Mas mi nka, un alguém ser diputado ou ka ser diputado, a mi é diputado sem nomeado. Pô, mi é voz di povo. Então, kel-li ki N kre fla nhos un koisa inportanti, ami N sta li pa nhos. Ami N sta li ta reprezenta nhos voz. Porque ami N sta faze live, é ku nos pensar, anos é un ekipa. Anos é un ekipa, anos é ka partidu. Nhos sta ta anos é ka partidu, nau. No nu ka meste ser partidu pa nu dadu valor, nau. Ano nu ka meste sta na tilivizon pa nu dadu valor, nau. Nu ta da nos kabesa valor. Ami N kre, sima Cabral tinha ditu. Devemos pensar com a nossa própria cabeça. Agora, um cabo-verdiano ta fala assim, kes alguém de partido ta fala assim, ou de MPD ou de PSB. Bom, Alex, Alex sima é doido, Alex sima é aquele, ok, mi é doido, que assim? Mas doido, tem Francisco ta ganha tudo eleição. Não dá meu contributo para Francisco ganha tudo eleição. E não está na reta de lito e fim. Aquele que é bom doido, meus coach. Assim? É, é, é Fátima Matias Pequeno, que eu cria mais doido da Cabo Verde. Não. Ele, gente, é só o pensar. Não tem liberdade de pensar, ok? É liberdade de pensar. A bom, eu está tipo, como aqueles deputados que estão no parlamento, ele é melhor do que mim. Ah? É que de escola, né? Está tipo, é melhor do que mim. A mim, se eu está que és ladrão, bandidos, mentirosos, mentirosos, gateiros, drogados, puteiros. Que, a nós é aquele que está valor, tá? A nós que dá valor ao homem que tem palavra. Pô, mim tinha problema antes. Minha vida muda. 10 anos, você foi 10 anos limpo. Ka ta bebe, ka ta fuma, ka ta prostitui, ka ta droga, ka ta sta tras di poi kornu, ka ta roba, ka ta konta mintira, ka ta manipula. É dos kuza diferenti, ka sin? Ka sin? N ka sta fala nen nhos na instrutor di arti, N ka sta fala nen nhos na formason di kuza di kumida, N ka sta fala nen nhos na tekniku di ekoturismu, N ka sta fala nen nhos na kila, nau. N sta fala nhos komu karáter di un omi. Un bon diputadu é kel ki ten karáter. Abo sen karáter, go bu ten skola, go bo ladron, go bo mintirozu, go bo é bon diputadu ka? Pa bo ten skola ka? Pa bo pamodi abo abo bu studa enjenharia ka sin? Sa na xuxadera ka sin? E pr pelu frutu se kunhese árvore. Ka meste papia. Ali nha frutu na na Facebook. Nu ata bai mas, nu obi. Para os círculos eleitorais nacionais apresentamos, São Nicolau, Elton Martiniano Cabral Sequeira, professor de Matemáticas. Professor de Matemáticas, ke fla. Vive em Tarrafal de São Nicolau. Professor de Matemáticas, ke fla, ka? El ta vive na San Nicolau. Nhos ta atxa ki pulítikus, kes algen ki sta ta poi na kabésa di lista tene más kabésa di ki mi? Ô más kabésa di ki bo? Xa N ka fla mi pa bu ka leva, pa bu ka odja-m ami más grandi ki bo, nau. Mi é móda bo. Bu atxa, bu atxa, nhos obi mutu ben li, bu atxa ki kes algen ki sta ta poi na kabésa di lista ten más kabésa, ten más puténsia di ki bo, más kapasidadi di ki bo? Nhos responde li. Nhos responde. Bu ta atxa ki kes diputadus ki sta es ten mas kapasidadi di ki bo? Dja nhos pensa ku nhos propriu kabesa. Nhos valoriza nhos kabesa pamodi pulitiku ka ta purdua nhos. Pulitiku ka sa ben pensa pa bo. E ka sa ben luta pa bo. El sa ta luta pa se dinheru entra na se bolsu. Nhos sa ta obi? Abo pulitikus ka sa ta ben priokupa ku bo nau. Bu sta enganadu. Zé Luís ta priokupa ku bo más di ki pulitikus. Abo António Monteiro, abo bu ta kunfia, xa-m faze nhos un pergunta. Abo ta kunfia na António Monteiro ou na Alex? Na kal des ku ta kunfia? Si fazedu un ileison mi ku António Monteiro, ki ileison di kunfiansa, ou Ulisses Correia Silva, di, xa N ka fla António Monteiro, pa António Monteiro é pikinoti, xa N bai na Ulisses Correia Silva ki é primeiro ministru. Konfiansa, votu di konfiansa entri na, ma kabuverdianu, na kal des ki nhos ta kunfia mas? Bu ta kunfia na Ulisses ou na Alex, voz di povu? Gentis, N ten serteza ki N ta da-l bari mesa. Pamodi Ulisses é mintirozu. Es ta odja. Nu kontinua, nu kontinua ku más notísia. Nu ta obi. Sal, Aldirley Fortes Barros de Azevedo Gomes. Aldirley, N ka ten nada mal di fla del. N ta atxa ki e ta ser un bon diputadu na sal. N ta atxa ki e ta ser un bon diputadu na sal. N ka sabe papia más fundu pa ka ben kuza. N ta atxa ma e ta ser un bon diputadu na sal. Engenheiro informático, vive na Ilha do Sal. Santo Antão, Carlos Bartolomeu Lima Gomes. Carlos Bartolomeu Lima Gomes, ami é Lima. Ami, ó Carlos Bartolomeu, ó Carlos dos Santos, ou Carlos da Silva, ou e, e Aldirley Nassal. Kal des di nos ki konxedu más? Nhas responde, kal des nos ki konxedu más? Bu ta djunta tudu algen ki konxe kes diputadu la, bu ta pô-s ku mi. Eli, Gil konxedu, xa-m splika nhos un kuza mutu inportanti. Jenti, ami N kre pa nhos, nhos, nhos poi lánpida na nhos kabésa, nhos valoriza nhos kabésa. É kel-li ki N sta mostra nhos. Valoriza bu kabésa. Djobe kuzê ki é propózitu ku Deus faze-u. Bu invisti nel. N sa fla nhos es kuza di muitu inpurtanti. Invisti na bu pesoa. Invisti na bu pesoa. Tudu algen ki kre bai pa frenti. Kel kel ku sta djuntu ku el ka ta kre xau pa bu bai. Tudu algen ki kre dizenvolve se kapasidadi, kel algen ku sta djuntu ku el ka ta kre pa bu bai. El ta atxa kuma bu ka dibi. El ta kre minimiza-u. N kre fla nhos es kuza di mutu inpurtanti. É sô algen mufinu ki ta mufina algen. Bu ta anda ku mufinu, bu ta fika mufinadu. Dia ki bu sta na un meiu ki ka ta leba-u ninhun lugar, bu rezolve sai di kel meiu, tudu algen di kel meiu ki bu sta djuntu ku es, es é kóntra bo. Kel-li é karakterístika di ser umanu. Bu ta sta déntu di bu kaza ku tudu bu família, bu ta krê muda di vida, família ta bai tudu kóntra bo. Pô família krê tene-u déntu di kaza djuntu ku es. Si bu krê sai pa bu ba faze bu kuza, pa bu dizenvolve independentimenti di bu família, família ta tadja-u. Pur isu ki N sa ta fla-u, pensa ku bu kabésa. Oji N sa ta pidi un kuza ki é mutu inportanti. Odja ki propózitu ki Deus faze-u. Deus ka faze-u propósta pa bu da pulítiku palma, nau. Ami, si Francisco ka rispeta-m, N ka ta rispeta-l. Nhos sabe kel-li? N ten admirason pa Francisco. Pamodi Francisco ta rispeta koitadu. N ka sa fla-u mi nau. Francisco ta rispeta duenti. Francisco ta rispeta kel algen ki ta mora na kaza di baraka. Na kaza nau, na baraka. Francisco ta rispeta piskador, Francisco ta rispeta rabidanti pexera, Francisco ta rispeta tudu algen prezu. Francisco ta rispeta duenti mental. É úniku prizidenti di Kanbra ki abrasa prujetu di Jacob, ki é irmon di Abraão Vicente, ki é psikólogu, ki é pa luta pa pa minimiza kes prublémas di kes difisienti pa odja si prugrama ô prujetu ki Jacob tinha pa konkri ten un milhor sirvisu pertu di di special needs, kes pesoas ki ta prisiza di kuidadus spesiais. Úniku prizidenti di Kanbra ki abrasa prujetu. Jacob ki fla na live. Francisco é especial. Abo também bo é especial. Se bu, se bu ta da Francisco es confiança li, é pamodi abo é especial. É pamodi abo é especial. Pamodi ku ka ta da Ulisses confiança? Pamodi abo é especial. Bo ki kre mudança, abo é especial. Bo ki kre pa kabadu ku baraka, bo é spesial. Pa enkuantu ki algen di MPD ta fla baraka ka ta kaba. Barku ki intxi kudu é inposível. Avion ki 5 kontu é inposível. Es poi pa 4 kontu i tal pa fogu. Ki es poi, MPD ki poi. Es fla inposível kaba es ben aprizenta. Pur isu ki N kre fla un kuza, nhos kumesa ta valoriza nhos kabesa. Ka nhos dexa ningen pô-u pikinoti. Ningen, ningen ka más inpurtanti na bu vida ke ka bo ki é ator, realizador i produtor di bu vida. Tudu koiza ki bu faze ten un kauza i efeitu. Si bu poi inflisidadi, bu ta kodje prubléma. Si bu poi infidelidadi, bu ta kodje prubléma. Si bu poi amor, bu ta kodje frutu di amor, ki é vida. É ka pamodi un algen ta ser diputadu ki el é más di ki bo. É ka pamodi Francisco sa ben ser primeru-ministru é más di ki bo. Ningen é ka más di ki bo. Pa Francisco ser primeru-ministru é nos ki ta vota. É nos ki ta skodje. Si nos tudu nu rezolve na kada Francisco vota, el ka ta ser primeru-ministru. Francisco próprio fla. Francisco fla, el el só é ka ninguém. Que ele é só Francisco que tá falando. Você pô, Francisco é inteligente. Agora não continua, não continua ali. Funsionáriu públiku. Santiago Norte, Adalgisa de Jesus da Costa da Veiga Monteiro. engenheira agrónoma. Kenha ki konxe Adalgisa? Ami N ka sei kuzê ki es jenti ten na kabésa. Nota bai, nota bai. Consultora de projetos. São Vicente, João Santos Luís. Bu kabésa. A el ki é kabésa di lista di São Vicente. João Santos Silva, João Santos Silva Luís, ka? Pamodi ki el fla? Ami, si éra mi ki staba la, el nen pâpia ka se pâpia. Bu krê mostra nhos pamodi ka se pâpia? Bu krê mostra nhos pamodi es ka ten lus, es ka ten konhisimentu di es sta na pódiu ta pâpia? Pamodi ami N sta mestradu na live. Djents, ami N sta mestradu, ami N ta subi un kalker pódiu gósi li, tantu di Trump ô un kalker prizidenti di mundu pa N pâpia. Ô nun kalker lugar pa N pâpia, Kabu Verdi ta sai rostu labantadu. Pamodi mi N sta mestradu tudu dia. Dja N ten más di 15 anu ta faze live. Ami N sta, ami, ami N pasa mestradu, nen ka ta nen mo ki ta fladu. Pamodi kuzê? Pamodi N sta, N sta ta dumina nha fasial, nha ténpu. N sabe mo ki N ta pâpia, N sabe óra ki N krê dixi, ki N krê subi, ki N krê subi son. N sabe mo ki N ta kativa algen, N ta konsigi odja nhos sen N odja nhos rostu na nha palavra ki ta sai. Kel-li é un sabedoria ki si bu ka si bu ka pasa pa spiriénsia li bu ka ta bu ka ta persebe-l. N ta ba un tilivizon, N ta xinti, pur izénplu, Rosana ta faze un intrivista na na RTC, pur izénplu, na telejornal, un intrivista sobri un koza, nhos el Tudu algen óra ki tirmina kel intrivista fla si, kel-li é maior intrivista ki sta, nen Carlos Veiga, nen Zé Maria Neves, ninhun, ninhun pulítiku ma es es ta fala struturadu, es es ta fala mo robô. Tudu pulítikus ta fala ku, kuma ki es ta fala, uni, es ten uniformi formal, es ta papia tudu mesma koisa pa ilubriau. Mi N ka sa papia pa N ilubriau. Ami N kre pa bu pensa ku bu kabesa. Nu kontinua. Gestor portuário, Para. Deputado da Nação. Fogo. Xa-m da kel parti li pa tras pa nhos intende eru ki e kumete. Grandi eru ki e kumete na se vida. E ka sabe papia peranti pódiu. Xa mostra nhos. E. Costa da Veiga Monteiro, engenheira agrónoma e consultora de projetos. São Vicente, João Santos Luís, gestor portuário, deputado da Nação. Fogo. Xa mostra nhos eru kel li. Xa mostra nhos eru. Pa nhos odja puder di un algen ora ki mestra. na komunikason. João Santos, ki papia gosi li, el e sa ta entra un kanpanha, el e sa bai pa un ileison, kandidatu pa primeru-ministru, peranti Tudu kel kumunikason susial ki sta la, es ta faze un kumunikadu di inprensa. E fla kabesa di lista, João Santos Lopes, nomi si Luís. Formason portador di kuza portuária di kel-li kel-la. Dispôs e fla fogu. Bo ka ten noson kuzê ki bu ka sabe organiza diskursu. Primeru di tudu, bu ta dexaba bo pa fin, pa bu fitxaba ku xavu di oru. Un, kel é un. Dispôs, komu abo é un imajen di UCID, má bo é ka imajen. N sta ta korda-u pa bu intende pamodi bu ka ten noson. Bu meste pripara, bu ka tevi algen pa instrui-u. La bu ta flaba João Santos Lopes, ô modi ki é bu nomi, Luís, a minha pessoa, diputadu nasional, kabesa di lista di São Vicente. Purkê óra ku fla João Santos Lopes ô modi ke ke Luís, João Santos Luís, xa N ka pasa kel otu apelidu, ma N ka sa lenbra apelidu dretu. Ningen ka sabe si é bo. Ma bo sa faze komunikason go di bo. Abo é un mau komunikador. Ora ki N fla voz di povu, komu mi é konhisidu, ten algen ki sa ta odja bu komunikadu, e ka sabe si é bo ki sa ta papia. E ka sabe si kel João Santos é bo, pamodi e ka konxe-u, e ka identifika ku bo, e nunka e odja-u, nunka bu bati na se porta, nunka bu papia ku el, nunka bu da-l bu bilheti di identidadi, nunka bu fla-l, el e ka sabe, el nunka e odja-u. Modi ki e ta sabe? Abo gosi bu sa ta fla bu nomi, bu ka ta fla. Abo la, kel-li, é pur isu ki N sa fla nhos, anhos é imaturu na komunikason. La bu ta identifikaba komu prizidenti di UCID. Bu ta flaba, João Santos Luís, minha pessoa, prizidenti di UCID, kabesa di lista, pa bu meteba un pó, un pé na porta antis di fitxa, pa ora ki algen ben entra kanpanha, dja dja sta obidu, konektadu ku kuzê ku fla, pamodi bu sta la. Abo ora ki algen go ba odja go kanpanha, dispois ta fala si João Luís, ta fala si, nau, omi la ka fla João Luís, é el ki é João Luís. Bu sa ta, bu sa ta ntende? Nen marketing, bu ka ten noson di u kativa bu mensajen pa ten, pa txi, pa tinji na ileitores. Abo bu sa ta foka injinheru di informátika i, i kel otu modi i empresáriu i kel otu di lei formadu injinheru di informátika, kel otu na Portugal injinheru di informátika, kel otu formadu na koisa di agronomia ou di agrikultura, koisas di i ami é portuáriu. I li abo bu foka na formason di pesoa ou bu ta foka na kapasidadi di pesoa. Un algen ki ten formason, e ka, e pode ka ten kapasidadi. Ker dizer, es ta pa, es ta fala tudu, kaba e kumesa. Kabesa di Merka, odja, odja li, e un sítio sta tudu desorientadu. E kumesa ku Merka, e bai Europa, di Europa e bai Portugal, no, no, di, di, no, e bai, e bai Europa. Nhos odja, e, di Amérika e bai Europa, di Europa e ba pa, pa São Nicolau, di São Nicolau e ba pa Sal, pa Sal e ba pa Santiago Norte. Nhos ba ta odja Santiago Norte, di, e kaba e bai pa São Vicente. João Luís, kel-li ta mostra inkapasidadi di nhos. Kada vez más N sa ta odja ki o Cid go ka tene kapasidadi propi. Kel-li é só análisi ki nu ta faze. Nu kontinua pa nu obi. Nhos odja go ken ki ben poi na fin. Gosi nu sa entra fogu. E poi fogu dispos di... João, bom, nhos, kel-li meste instruson propi. Nhos obi. Ilha do Fogo, Casemiro Jesus Lopes de Pina, advogado e consultor jurídico. Advogado e consultor jurídico. Ele foca na formação de alguém. Não! Ó, ó, ó Milka! Milka! É ka sima bu sa pensa não, é ka kreditu ki sa dadu não. O Cid sa djuntu ku MPD. Bo ka sa ntende. Abo ti nu ka ntende kuzê ki sta na el não. N sa ta mostra inkonpetensia di es guvernu di, di o Cid ki sa ta fla ki a el es é alternativa, outra via. Djuntu ku MPD. Bo, bo, bo ka sa ta percebe. Nu kontinua. É kabesa di. Gente, nhos obi li. Gente, nhos obi li. Dja N fazeba lista di MPD, dja N fazeba lista di PAICV, gosi di UCID. Nton nhos ka kre pa nhos sabe di lista di UCID? Pamodi ka bali. Nhos ka kre sabe? Não, a minha faze di PAICV, N faze live sobre lista di PAICV, N faze live sobre lista di MPD, Gosi di lista di, di, di UCID, é ka kes 3 partidu li ki nu ten? Ka sin? Nu kontinua. Alberto Augusto de Melo Lima Filho. Beta. Beta, bo é pa ba tribunal pa ba responde di merkadu di koku. Kela ke pa ba faze. Di dinheru ku sa distribuíba na kampanha. Ki bu filmadu na kar. Ma ami, ami nka sa ntende es diputadus li, ami nka sa ntende. Cabo, Cabo Verdeano sa trosa ku algen. Beta filmadu na kar ta da dinheru na porta di kau di ileison, na dia di ileison. Mo e pa spega pa sotaba bo propi mos. Inda ta fladu, oji bu ka ta da ningen dinheru, el fla dinheru é di meu, N ta da ken ki N kre. Kili, kili é maior loucura do mundo. Kili, ki, Cabo Verde pa ba studadu. Cabo Verde pa ba studadu. Se na Merka ta kontise kela, bo ta kadia. Eli, kel ora, nen skondidu bu ka ta da, konta mas go, inda na karta filmadu. Inda bu ta fla bu dinheru, bu dinheru ta da ken ki bu kre. Kel é diputadu. Nhos responde-m si kel é postura di un diputadu. Nhos responde-m si kel é postura di un diputadu. Ta anda na se karu ku, ku bolsa di dinheru pa da algen na porta di kau dia di vota pa pode ba vota na MPD. Pa pode vota na korpu rixu na Abraão Vicente. Que gente, que ele é um homem que sabe confiança. Bu tem na Beta confiança. Gente, não quer fazer nhos. Nhos está confia na Beta ou na Alex? Nhos respondem. Nhos que ali na live. Nhos está confia na Beta ou na Alex? Se bu flan, pa outro confia na Beta, não tá levar o mercado cuco. N ta ba YouTube, N ta paga tudu, N ta pô. Pa N fla, gosi na kal des ku ta kridita? É na Beto ou na Alex? Diputadu ki ta kunpra votu di algen é ka pode ser diputadu. Es kuza li é ka merkadu. Es kuza li é ka bende karni, bende banana, ô bende mangi, bende pexi. Diputadu ta sai na karu ku bolsa di dinheru ta ba ta ba é xuxadera kel-li pa pega-l pa sota-l pamodi é ka normal inda el ta fla inda mos fla oji bu ka ta da ningen dinheru li Beta ta responde na karu ta konduzi filmadu ta fla si ami N ta da nha dinheru ken ki N kre yo sa ta odja ah João Santos João Santos Bu equipa ka ta sirvi, nu ata odja. Arquiteto urbanista. Questionado sobre a independência de Alberto Melo, que esteve nas fileiras do Nhos odja. MPD até agora, João Santos Luís responde assim. Nós não temos nenhum problemas de convencimento. Veja que o Alberto Melo, neste momento, é um deputado independente. João Santos, xa-m fitxa live kel-li. Xa-m fitxa live kel-li. Na parlamento. Beta ta difendeba mpd. Nhos é nhos é hoje n ka sa faze live assim di usi irmas pamodi ka vale a pena perde tempo ku kes perdidores li assim nhos odja un kuza Beta na dentu di parlamento el sa difendeba governo kontra o CID, kontra mpd. I Beta na parlamento ora ki el ta papiaba el ta papia ku agresividadi di modi ki Francisco Carvalho é mau presidenti di Câmara. Beta é kontra Francisco, é kontra Praia, é kontra Cabo Verde. Agora nhos odja, N ta fla Beta é kontra Cabo Verde pamodi si Cabo Verde sta na es disgrasia sen barku, sen avion, sen ospital, sen saúdi, sen nada, Beta ta difendeba ki governu di MPD sta trabadja dretu. É ka sin? Nhos responde-m. Beta da 5 anu, kel ultimu mandatu li, ta difende governu ki governu Ulisses Correia Silva sta faze grandi trabadju. Nhos responde-m. Nhos responde-m li. MPD sta faze grandi trabadju. Modi ki un algen ki ta difende un governu ki mergudja país na un disgrasia, ah, ta difende ku unhas i denti, gosi li go, e ta ben surji fora di na otu partidu. Nhos ka atxa kuma kel-li sta tudu mariadu? MPD, kel-li ki é fin di live, MPD, o Cid é mininu mandadu di MPD. I pcd i prd sta dentu di mpd. Mpd faze koligason ku 4 partidu. Mpd sta 4 partidu la, mpd, pcd, Prd i UCID. Kes 4 partidu li, Francisco ta karega nhos, ta baza nhos na txon simé. Nhos pode djunta, nhos faze kuzê ki nhos kre faze, purki povu sta ku Francisco, povu ka sta ku nhos dodisi. Povu kre mudansa, povu ka kre pa sistema fika. Povu kre tra nhos di parlamentu, monti di nhos ki sta dentu di parlamentu ki ki sa so rabenta dinheru di kabuverdianus, purki ninhun benefisiu nhos ka sa traze pa povu. Nton, mpd, Ulisses Correia Silva é un prigozu. Mas N ten faze un live go so di Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva é, é, é político mais perigoso, mais desgraciado que aparece na história de Cabo Verde. Ulisses que que funda ele só, Ulisses que funda Cabo Verde inteiro. Ulisses que funda parlamento. Ulisses ta djobe coligação pa dentro di parlamento pa el dipila Cabo Verde di un vez. Porque ku maioria kualifikada, Francisco ta aprova lei sen ses opinion. O mais importante nes momento li é nhos ki sta ta sisti live e é nos tudo ki ta apoia Francisco Carvalho. Porque gosi nu tene valor. Gósi es ta obi-nu. Gósi es ta rispeta-nu. Gósi es ta bate-u na bu pórta di kaza. Gósi es ta ri ku bo. Gósi es ta nbrasa-u. Gósi es ta vizita-u. Mpd, UCID, PP, PRD é ka partidu pa Kabu Verdi. Ami nha dizeju é pa mpd fika ku 9 ô 10 ô 8 diputadus. N ka ta fla ninhun, ma UCID pa ka ten ninhun diputadu dentu parlamentu. UCID ka merese un diputadu dentu di parlamentu, purki el é un mininu mandadu di mpd. Si mpd fika ku 10 diputadu, ô 12 diputadu, ô 3 ô 20 diputadu, ki pa nu ten maioria absoluta i kualifikada, ki Francisco ta pode ben sobra go. Kuzê ki ta fazedu? Timodi o Cid di mpd. Nton, nhos ka meste diputadu. Diputadu di mpd ta sirbi pa nhos. Nhos é o mesma kabesa, é o mesma koisa. Nhos sta djuntadu, si un ganha diputadu, é tudu nhos, nhos ki ganha. Pur isu, N ta pidi tudu povu kabuverdianu, nu larga-s es kueza, es ba da na rotxa, nhos ba tonba, nhos sai di kaminhu di algen, ó xuxu. Nhos dexa Francisco en pas, nhos dexa Kabu Verdi en pas. Tudu mal ki nhos faze pa nos país inda nhos kre ta djunta, inda nhos ta djunta djuntu ku kel ki kaba ku Kabu Verdi. É triste. Agora, txeu algen sa fla assim, Alex, qual foi pamodi o Cid djunta? O Cid é di MPD, sim. MPD dja kunpra o Cid, sim. N ta fla, N ta ripiti, N ta torna ripiti mil bes. Inda si ka txiga, N ta ripiti-l 2000 bes. O Cid é un maioneta di MPD, sim. O Lis tene o Cid na terenu, sim. Porque é ka normal. Pamodi un Francisco Carvalho. Nos tudu nu ten ki pensa si. Tudu nho nhos ten ki mete kel-li na nhos kabésa. O CID, PRD, PCD, MPD é un só. Ninhun ka bali un tiston. Disgrasia pa nos povu. Nton, pur isu, N ta fla nhos gentis, N ta agradese nhos tudu ki fika ti fin, ki nu faze un kanpanha indipendentimenti di partidu, ka nu priokupa ku PAICV, dexa PAICV, nu dexa PAICV rezolve ses prubléma, nu ka ten nada a ver ku PAICV. Óra ki Francisco ganha, PAICV ta toma ton. Kel mi ki sa ta fla nhos. Prublema di PAICV dexa kes algen di PAICV, kel ki sta da pa dodu, nhos pode da pa dodu. Ora ki Francisco ganha, dodisi ta kaba. Tudu kuza ta kaba. Briu, briu ki mata baka, ta kaba ku tudu kuza. Pamodi nu djunta nos tudu, nu da votu na Francisco Carvalho, nu faze kanpanha, nu konkista algen, nu leba algen pa ba vota, nu da Francisco maioria kualifikadu. Dispôs go. Baka, briu ki mata baka, go nu ta odja go na undi ki ta ba paradu. Nu ta odja go, ki Francisco pode. Nhos sa ta brinka ku un primeiro ministro ki inda ka txiga 17 di maio. Kenha ki sa brinka ku Francisco Carvalho, bu ta ben paga-l karu. E ka di vingansa nau. Pamodi bu ka kre mudansa. Abo é un pedra fora baralhu. Abo é un pedra fora paredi. Purki bo bu ka ta da kontributu pa Kabu Verdi. Abo bu kre pa Ulisses fika la. Abo bu kre pa kes bandidus, ladron, koruptus, puterus pa fika frenti di país. Pamodi nhos tene raiva di Francisco. Pamodi nhos dizeju, nhos ka, nhos ka atinji nhos objetivu. Pur isu ki N sa ta fla nhos tudu ki sta li. Nu faze nos kanpanha. Anos é ka PAICV, ma no nu sa ta luta pa mudansa, un Kabu Verdi para todos. Viva Francisco! Nu da un viva Francisco nu kaba ku live. Viva Francisco! Viva PAICV! Viva diáspora! Viva povo di Kabu Verdi! Viva Kabu Verdi! Viva Francisco Carvalho! Viva nos FC7! Francisco Carvalho! Francisco Carvalho! Viva nos líder! Francisco Carvalho, é kel-li ki é pa nu foka na el. Es é Manel Caralho. Por isso, nos apanhou, N ta deseja nhos tudo muito boa noite, muito boa tarde, thank you, thank you. N ba faze nhos a fazer ki N ten di faze. Deus ku nos. Tchau, tchau. Deus ku nos.